Halló. Halló. Ok, nice. Nice. Ok. Komið í gang. Komið í gang. Já, komum að faka 10 sjónvarp inni í morgun. Ég þarf að faka græða það. Sæll. Það tekur klukkutíma að sjónvarp. Ég þarf að vera með kommentin einhvers staðar, sko. Ég sé ekki neitt, sko. Blessa kjartan. What the fuck? Hvað er þetta að fá þessu narko þarna? Þessi kelling er búin að senda mig, hún er með alls konar þessu narko. Ekki hugmynd, sko. Get ég ekki haft þetta fyrir aftan? Óps. Fuck, man. Hvað segir það? Gæringi til hamingju með nýja lagið þarna. Takk maður. Thank you. Til hamingju. Maður segja Já, takk fyrir. Einn enn fyrir gengir út. Er minn góðin inn eða? Það heyrist ekki hérna í sko veit ekki hvort það heyrist í sko Nei, það er ekki mínu. Það veit aðeins. Glæð nýtt greip og kona hægt 1-2 mil á viku hugsa meina mæ Ef ég svara er það sæt Næstu bæ, ligg á bænum Hoppin í bíli dílin, ey Hoppin í bíli, já Hoppin í bíli dílin, ey Ég rokkar þér aldrei stílin, Hoppin í bíli dílin, ey Hoppin í bíli, já Hoppin í bíli dílin, ey Ég rokkar þér aldrei stílin, Græðir mikið á dag, þú græðir á mánuði Sjóði Þetta er líka alveg, ég held að það sé bæk pikk alveg. Það vilja allir hata mann þegar manni gengur vel Því sem sé trið þá er ég eins og penninga bjel Hoppin í bíli dílin, ey Hoppin í bíli, já Hoppin í bíli dílin, ey Ég rokkar þér aldrei stílin Hoppin í bíli dílin, ey Hoppin í bíli, já Hoppin í bíli dílin, ey Ég rokkar þér aldrei stílin Hoppin í bíli dílin, ey Hoppin í bíli, já Hoppin í bíli dílin, ey Ég rokkar þér aldrei stílin fyrir almenning, en á morgun frá 10 til 5 þá getur það Nei Allavega Það veitum við að hefna Allavega, þú getur komað morgun Ok, þú getur komað morgun á milli 10 og 5 og í Hörpu, hingað Það er fullt í gangi hérna, það getur tjekkað á Instagramin okkar sem er hérna og Gunnar, dansaði að hoppa inn í bílinn fara hans aftar maður sjá já, maður sjá, ok maður sjá halda áfram jú já maður, ég vil að allir mæta á morgun, það verður hella sko Takk Jón Magnús Hvernig er þetta ennþá lifandi? Heyrist ekki allt og hátt í destum? Ég veit það ekki Ég er náttúrulega lífið sko Ice Cold Origo er með Ég get ekki spóla Það heyrst á líða sko Hvað
Hvað segir fólk í það? Kjartan sagði slökkt á þessu áður en þú kveikir í Hörpunni. Hver? Þetta er svo mikið fær lag. Já. Það var skellari kveik. Herru, við höfum einhvern tímann sprengt þannig að... Þú mátt alveg lífa og lefa okkur tjóna. Já. Ef þú hafði nú orð eitthvað í. Nei, þetta er út. Mér er að setja allt reddi og tala við fólki. Ég verð að pissa, sko. Þú ert með minnstu blöður í heimi. Þú ert að stækka tipp í heimi. Passaði hérna þetta. Ég hrættur þetta. Á ég ekki bara að hella úr þessu? Það er ekki eins og gott, sko. Ingi Þór Bauer er náttúrulega með minnstu blöður í heimi. Það er ekki að kíkja á chat. Jú. Vá, hvað hann hátt hans. Ég fer inn í mína tölvu. Ætlaði ekki allir að mæta hann þessum morgun? Fuck. Nei, ég er alltaf neðan það. Hæ? Já. Það er lífað það. Já. Hvað getur maður nálgast svona lama fyrir utan Amazon? Ég held að sé hérna Ground Zero. Já. Þeir eru held ég með eitthvað svona. Ok. En þeir eru ekkert með neitt svona til að... Þeir eru ekkert að vega með Epic núna hérna eða er það með Origo eða? Bara Origo. Já. Svona sýnum. Þetta er bara standardleikmennir sem maður fær að... Já, ég ætla að invita þér hérna í... Ok. Maður sjá. Ítir á hérna... Hérna? Já. Eða kemur hérna þá hingað. Já. Og svo bara ítir á þetta. Og svo accept. Nice. Nú erum við komin í leik. Er ekki bara... Gamla góður? Ná fyrst ég space. Jú. Já. Það er blessir. Hvað er þetta að kíkja svona? Þú mátt kíkja svona. Mikið það.
Fyrir aðeins lengur heyrnartól. Já. Hætt. Þetta er gaman þegar hárið er svona yfir. Það varst að hella. Hvað lýsi ég? Hæ? Sælis. Það verður að dansa hérna. Þú ert bara í beinni að dansa núna. Það er mynd af hérna. Fram á borðinu. Svona. Ég er að gera mér eitt greiða, finnst þú það svona? Er þú að taka hérna? Það var aðeins í þessu. Já, við spilum okkur eftir. Og líka á morgun, er að koma morgunina í Hörpu og spila með okkur. Allir ógeðslega einbeittir, við erum ekki brjáluðu fætt. Og allir á skjáðan spila. Já. Ég er svo vel í mönns, eða? Viltu fá Chris Polo eða eitthvað? Þú keyptir hana fyrir mig? Þú glemma þig. Ég var sko húkar eitthvað á hugur. En ég var prumpandi enn hérna dag, sko. Blessaði Gunther, Ice Cold is best, blessaði. Hvað sér þið? Hæ? Við erum saman í sportu. Já, við erum saman í liði, já. Mér fannst þetta eins og við varum í Versus. Já. Ok, ég... Þú ert alveg með það? Það er að forðast. Ég er hérna að horfa á hérna. Þessi sól er alveg bara í... Ég er að lagga maður. Það er þessari að rétt. Við erum svolítið í beinni, sko. Við erum í beinni á YouTube núna, þannig að þess vegna byrjaði ég svona að tala sjálf með hérna. Það er alveg 2 tímar á dag heima með viku. Já. Það er ekki spjallu. Já, við skulum kalla það stundum. Já. Hvernig þú ert farin alltaf langt í burtu, sko. Já. Hæ? Þetta er svakalegt, sko. Ég veit að það er Að gera það hingar. Já. Það er úr þessari peysu og þetta var í óringabólniðinu.
Farðu í úrugabólinn núna, drengur. Hæ? Nei. Já. Skipta smá. Nice. Ice cold is best, bless it. Nei, við erum saman. Nei, já. Ég held að þú væri farið lengst. Ég held að þú væri farið lengst, sko. Ha. Æ, fuck. Hvað sástu snæpi hans Stefáns í gær? Það var sjúkt. Þú veist að mér. Takk maður. Mér finnst það líka hella lag. Þú veist að mér. Hvar er Oni fyrstu? Oni, já. Já, maður var að mæta morgun og spila með okkur. Sæll Arnór Ingi, hvað segir þú gott í dag? Takk Daniel. Við erum löngu búin að því. Það byrjar klukkan 10 á morgun. Var hann að jumpa þetta? Hæ? Ég veit ekki hvað hérna, já. Hvað er jumpandi? Þarna ertu. Ups. Er það bara einn eða? Hvar er hann? Kunji. Handa. Mætti klukkan 8. Já, það verður ekki opnað fyrir 10 sko, þannig að það verður bara bíða fyrir utan sko. Sagt maður frendri kveðja. Já. Er þið með... Nei. Rockets. Nei. Rétt Arnór. Ég geti bara hægt núna því ég veit að það maður vinna þetta sko. Hæ? Já, það er eitthvað andræðilegt sko. Já. Blessu Auðun. Blessaður. Það er einhver gaurir hérna held ég.
Það skjóta óvart eða? Það ætla líka að stalka ykkur inn. Ég er með 3 fyrir mig. Jesús minn. Það er rocket rætið eða hættir þessu ekki sko. Dun, dun, dun. Vitum alltaf hjá. Það er eitthvað fight búið hérna sko. Tíma, rocket á sama tíma, 1 á núna. Á. Skellir? Þetta er í fightið það? Þið segir mér. Það klárar þetta bara. Vá, hvað er að lagga eitthvað? Sumleiðis maður. Tókstu það? 95. Hvað? Ég tók hann 100 á hann. Veitum okkur það. Hvað? Landandi döða. 95 hvítir. Já, guður, þetta er hella chill stream sko, við erum bara eitthvað chill í Hörpu hérna. Eins og við sjáum hérna, þá... Hérna, þá erum við bara að chilla hérna. Ættu kannski að sína... Það að sína þeim hvernig það lítur út. Það að sína þeim hvernig það lítur út. Hvað er það að gera? Þetta er ekki... Já, ok, það er svona svo mikið birta sko. Svo mikið birta. Hæ, Gunnar. Já. Það getur verið að... Hei, Sigga. Það var boxin inn eða? Allir út að bóna. Hvað Gunnar er heitur. Chilla. Æ, Gunnar, þú gerir þetta alltaf. Kannski ekki segja eftir leikinn. Þessi gæði hlýtur að með gullna... ok. Aldrei hana 9 kill. Hver er... I'm gonna beat it,
Hoppin í bílinn, já. Ég sjá mig, ég græði mikið á dag, þú græðir á mánuði. Sjóði, þú getur ekki fengið smá svo er að fóti. Það vilja allir hafa mann þegar manni gengur vel. Því ég sinn sem tréð, þá ég eins og peningabél. Hoppin í bílinn, dillinn, hoppin í bílinn, já. Hoppin í bílinn, dillinn, ég róka þér áttur á stílinn. Hoppin í bílinn, dillinn, hoppin í bílinn, já. Hoppin í bílinn, dillinn, ég róka þér áttur á stílinn. Nei, verður þarna, veitu? Bara fyrir það. Bara fyrir það. Hvað? Nó, hérna, hvað varst að borða? Viðskipti við eitt annað fyrirtæki. Það var að fara til forrið hjá Hvað hérna, varstu að tala um það hérna? Já, það var eitthvað fyrirtæki sem að gera höppina þannig. Og að við þurfum til þess að fólk geti kannski fylgst með símanum hvað verkið er kapsunum. Og Ég róka þér áttur á stílinn. Hoppin í bílinn, dillinn, hoppin í bílinn, já. Hoppin í bílinn, dillinn, ég róka þér áttur á stílinn. Það getur eitthvað eitthvað. Það geggjur hugmynd, Ice is best, maður. Nei, ég var ekki það. Ég segir alltaf Ice is best, þú veist, eftir einn slóð. Þetta er svona undir með þetta, tjóma. Þessi gæi hérna í ég sé það. Svona fucking tölva hérna. Ég var að hlusta á hip og hoppin í bílinn. Ég var standi. Hæ? Ég svæði 4. Ég svæði 5 tíma. Fyrir alltaf mér, reyna mér að ná. Nú sjá. Löggan fyrir aftan mig að reyna mér að ná. Bara kaupa nýtt belti fyrir 50k. Ég þarf að poppa hérna sanni til þess að slaka á. Hoppin púla og ég flexa það. Löggan fyrir aftan mig að reyna mér að ná. Bara kaupa nýtt belti fyrir 50k. Svo mikið stress ég poppa sanni til þess að slaka á. Já púla svartar rúður, þetta er Explorer. Alltaf mér tóka á mér eins og Dóra the Explorer. Já þessi stelpur átt og sætin hún er rá, já. 50k fyrir belti, 100 fyrir skóna. Ey, og dröll á svöngin eins og rasta. Ég sér að eina sem ég þekki er að harka. Og ég er búinn að vera að trappa. Búinn að vera að trappa allt og hart, já. Ey, já, peningar og skatta. Diamantarðir dansa á með mér er kalt, já. Og ég byrjaði að litlum pakka. Flippaði hann og mixaði hann og græddi margfalt, já. Ég myndi fara úr fötunum með að myndi donata $5,000 sko. Ég myndi öskra yfir allt hérna. Takk Arnór. Já, þið mæti í hörpuna á morgun. Er nóg lós á mér núna? Þetta er þægileg stóra. Ég gæti verið hérna og bara kveikt á einhverju. Ég verð að fá svona stóra. Kveikt á einhverju Gucci dæmi. Sippandi. Já, ég reysti okkur með Ezekiel Karlin að slaka á. Hætti hérna bara að sofna. Já, taka livestream þannig sem við sofum 24 tíma. Það er út í game með Byrdi núna, það er Halla, chilla. Ég fer svo hratt í segir staði fljóðum snær. Ég ætla að höra þetta og að taka 2. Afsakið. Hæ Ingi Báður, ég sá þig og Stefán. Nú? Nei, hann er að ljúga. Sástu Stefán?
Áhundu. Gunnar Björnar, illa mettaði sjálfur. Ekki segja Gunnar Björn? Tengdir þetta ekki við? Ég næ ekki að tengja því svona. Það er alltaf því að þau sjá þetta. Já, þau sjá þetta. En ekki krakkarnir. Skiptir ekki máli hvað ég fái. Gerir þetta sjálfur, ég er að reyna að hafa áhrif. Allt sem ég vil, það þarna. Allt sem ég vil að brjóta kassan. Þú segist ekki vita það, en ég veit samt alveg sjálfur að það alltaf eitthvað á. Það alltaf eitthvað með mig sem ég næ ekki fatta. Sjálfa mig og kemin eins og ég vildi alltaf. Ég kemin og ég fer svo ekki gefins. Hef ekki tíma til að vera efins. Ég fer svo hratt sem kjörst að við komst næ. Þetta Matrix. Holy fuck. Mun eflaust vera svona til í dag, en ég kemst ekki tilbaka. Við erum bara eitthvað að fokka sér. Sjáu þetta! Það er svakalegt. Mun eflaust vera svona til í dag, en ég kemst ekki tilbaka. Ég er á leiðinni út í gang. Já. Ég er tilbúinn að leggja þetta allt á mig. Þú veist það er eitthvað annað ef ég svar ekki. Nei, þú bara... Þú tekur bara eitt leik og... Það verður líka fullt að... Það verður líka bara... Við erum með fans, tjekka á þessu. Jésu. Það er fólk mætt á bekkina, sko. Það er ekki óþægilegt. Það er hver? Áfram Ice Cold, áfram Gunsi B, áfram Íslands Drama. Má heyra eitthvað Þegar ég segi ice, þá segir þið cold. Ice. Ice. Þið heyrðu þið bara ekki, það var svo langt í burtu. Já, mækinn er ekki svona langt. Nei, það er máli að segja þetta í alveg. Það var með þess að einhverjum að setja þegar þú sko hafa lærra því að það er ekki svona svo öflugur mæk. Það er búið að henda þeim út fyrir bara Herðu, það verður að rífa þér út. Byttu vildi. Það er Tilly. Hæ? Ég er ekki orðað sem sagt. Mæringar! Mæringar! Ingi betri Red Bull eða nokkuð. Hvorugt, ég drekk hvorugt. Ég drekk ekki orkudrykki. Æ, fuck, hvað er ég að gera? Ég er með mjútaðan, sko. Já, maður, ég reyni ekki að heyrst alltaf piss og það sko. Við erum ganga. Hvað er fólk að bralla í chatinu? Voru þið klára skólan? Er þið í skólanum? Oh my god, hversu leiðilegt lút nenni ég að fá alltaf? Já, Ice Cold Origo er döður. Og ég er ekki búinn að fá eina byssu. Ok. Gauir. Þeir eru að syngja alltaf hátt í eyrun á þessu. Hörðu. Jesus Christ.
Man down. Ha? Nej, han är så low. Bara vín. Ég drakk mjög mikið af kókum. Það er endalega fact, sko. Ég... Ha? Það er náðið samt fyrir mig að nenni, sko. Skuggaðu svona. Bæði, sko. Gunnar. Ha? Gunnar. Gunnar, það var að reyna að drepa hérna, sko. Hvað er ég að lagga, maður? Ok, ég er sláð. Hvað var það? Drama. Ok, það var. Hvað er ég að lagga feitt, sko? 6 kill. 6 kill. Það er alveg saman. Hvar ertu? Þetta er þú. Ég. Oh, damn. Fleiri hérna. Drama, ertu að horfa á þetta? Oh my god. Ég klikka það. Takk, gæði. Ég veit ekki hvort við megum borða þetta. Var þetta óvart eða? Það var eitthvað, sko. Það var að trappa. Það svo trappa. Ó. Það er bara... Haha. Bjargaði mig, Gunnar. Hvað var þetta? Það var bara trapp. Ég sagði það við á hann, það var trappan. Þarna inni? Ég sagði, var svo trappan? Nei. Já, við vorum í, sko, Trump þar. Nei? Jú, það vorum við í rauðadraslinu. Þetta er lengst í burtu. Já, þetta er þessu úti. Já, Ah. ekki reyna þetta. Hvað varstu kleinu? Komdu með svona þetta mér? Hvað er ég að kerja fyrir drasl? Ég kom með 7 kill. Arnór ringir mér. Við spilum með ykkur eftir. Ég er að lagga, sko. Tjekka, við hleyp svona. Jú, ég ætla að fara hana reyndar helgina. Það er 10 svona... Já, það var. Hvað er Þetta var... Já, það Ha? Ég veit bara að ég kom að tjekka svona upplössin og sjá hvað það væri. En það er átt. Já, ég sé þetta, maður þarf að borga sinn. Ég veit það ekki. Nei, ég veit ekki, ég ætla að borga með heim. Hvað er Kristóðin? Ég heyrði ekki sem það er. Heyrður ekki? Nei, ég er ekki. Það verður að skila það. Það er í sykja það. Nei, það er... Já, ég er bara skóla. Það er bara skóla. Það er þess verið að fá sér bara köku í staðinn fyrir að jumpa, sko. Hvað sér? Já. Hvað sér? Tók með 3 handa mér. Nei. Já, ég er ekki að grínast. Hvað er með 1? Já, ég gerði það. Já. Og ég ætla að tala um þetta. Nei. Þetta er sjúkt. Já. Og ef ég var að tala um þetta, þá varst bara með 1. Ok. Bara 3. Þetta er mjög vanlega. Já, ok.
Ég held það. Já, ég er þetta að spila Fortnite núna, þannig að upp í Hörpu. Hvað er þetta? Við ætlum að gera það alveg en svo bara á svo mikið vesen og bara Hvað er það? ég talaði í chati. Nei. Veista fram og tilbaka Nei. Hvað séu? Það er ekki bara bull eða? Real light að campfire? Nei, það er hægt, það er hægt. Hvernig? Campfire er ekki búin að nota. Já, sem er úti, eða ekki? Jú, það er eitt hérna. Það sko, þú getur bara að nota einn svona í hverju leik. Nei, það er einn hérna. Já, góð þá. Till the sense of something on the light in me. Kemur svo svo svona ekkur leik. Það er hérna ekki. Kveiki svo út það. Það er sjúkt. Sælir. Blessaður. Ég er að spila Fortnite í Hörpu. Þetta var ekki ég ætlaði að fara einhverjum. Nei. Ég lofa. Ég ætla að byrja. Eða þú veist það er opið hús á morgun sko en í dag er bara svona lokað allt. Það veist það svona lokar og svona. Hvernig komst þú inn eða? Já. Já, próf sko. Hvað sagði hann gott? Hvernig ég sagði þér, Ég er að tala um einhver. Það er að loka hús í dag. Já. Samt einhver loka. Alltaf er það neitt. Ég skal senda þér númerið hans bara núna. Yes. Já, Dabbi er eitthvað trilltur í að fara að gera fullt af hlutum. Nice. Ok, nice. Já, klálega með. Já, ég skal gera núna. Ok. Bye. Dísi sjálfur með. Ég er svo erfitt að kött fyrir við því fram á. Ég var ekki með. Ha? Ég var ekki með. Má. Leið að kemur svo fullt af fólki þá ertu örugglega að færa því þessi töluði til að spila með. Já. Bara svo utan. Og Mér langar að vita hvað er þessi pókur. Er það segja ykkur? Ha? Er það segja? Nei, þetta er að gefa fólkinn sem er á ráðstöfunni. Ég er á ráðstöðunni, hún er mín. Nei, þú ert ekki með Arban. Við erum með það Það er að bjóða fólki, ég er svona út að leika. Já. Hvað er að spila? Við erum með laust hérna. Það er töla sem að fólk getur spilað með, sko. Ákveður ég að gutta með mér. Ég er meira í skóðum.
Já, þannig. Og æðið bara hérna helgina á slátrunum, sko. Takk fyrir leikinn. Sömuleiðis. Takk fyrir kerrið. Það ekki? Sjálf. Kemur hérna morgun, ekki ná búið? Yes. Það mun örugglega vera fleiri hérna í Fortnite. Það munur sko. Já. Krakkarnir koma. Náttúrulega, já, opið það með morgun. Já. Það eru með okkur í liðið. Já. Úrða vekkur, þegar að spila dúmir allt og það er einhver betur. Það verður svo tækt og grín. Það var opið lobbið eftir. Ég þarf að fara, sko. Já. Ég er bara með til hálf. Hvað er klukkan að vera hálf? Já, what? Hentu hálftími viðbót. Það taka með sig. Hentu hálftími viðbót í græna. Það leikir einninni í 2 tíma. Ó, ég skal segja þetta tækir bara 2 mínútur að hlaupa það með. Ég er 3 mínútur í spott. Hvernig kemur stefnir? Það kemur ekki verið 5. Hæ? 1,5. Strax. Þú manst það fyrir? Man ekki. Hvernig tiltætt? Við erum í skvat, sko. Það er tókulega hægt að núna. Notaði bara kortið mitt þá. Það er ekki það. Hvað? Ég fer bara í solo squat hérna. Tiltætt. Craft og Iceland, please friend me. Herðu, þetta er enda svakalegt, sko. Við erum alveg að stoppa strífið fyrir þetta, sko. Hendur myndan líka. Þetta er svakalegt, Mér finnst þetta svo skjálu, hann er svona, You forgot your name tag. Okay. No sniffing his butt, Lord. Told you about that. Chat for the table. Okay. Come to me, Blue. Boy. There we go. Good boy. Say cheese. Good boy. Not too blue. Not too. Ég verði eiginlega að fara. heyrst þetta ekkert eitthvað gett mikið í þér, sko, hérna. Tökum það ekki. Hvað er það að fara að taka við? Já, kvotið við blessaður senn. Góð daginn. Gunnar, hvernig finnst þetta út sem messinni? Varstu búinn að sjá það? Hvað, sér hvað? Steppa þegar hann var alveg bylla bara eitthvað. Já, Nei, Rigdon. heyrði tvisvar í sér. Það fokkaði upp hérna, hann gæti ekki tala, hann byrjaði að tala eftir, þú veist, orðinu svona. Það var eitthvað. Áhundur geta og var bara... Hann sagði þetta einmitt þegar ég mætti hann á rigg. Það er skrítið að heyra tvisvar í sér. Ég veit Ég vissi ekki hvað maður var að tala um það. Úff, hvað er eitthvað er þetta komið?
Heila blóðbæði. Alltaf ekki að grína það núna. Það var líka bara illa mettaðinn þjálfur. Þú verður að setja einhvern klipp, sagði það. Ég ætla að spila Er þetta þetta. bara langa klippan eða? Það var búið að klippa eitthvað sko. Klippa bara svona 10 sekundar brot, það sem er... Það sem hann er bara að fokka upp sko. Er þetta allt live? Þetta er live sko. Þú segja hæ fólkið það. Hæ. Þetta er besta hérna angulið hérna. Besta angulið, já ég finn það. Þetta er mín hlið. Þetta og að horfa niður. Já. Þetta er geðvikt. Já, true. Herru, höldum áfram á þessu strími. Nei. Herðu, ég held ég þurfa að... Sko, ég kom í þrætt blekþið. Wow. Kemur Steppi ekki aðeins fyrir 5? Góða kvöldi. Góðan daginn, ég er við minni Heppu. Ég veit ekki hvernig að halda þessa myndavél. Ok, 50 kall og Gunnar fyrir sleik við riselinu. Hættum þessu ruglu, fyrir að spila Fortnite. Ég er að fara. Fari. Þú skilur mig inn. Ég var bara með til 3:30. Já, skilja. Ég reyndi að hringi þig. Sagði hvað er að taka lengi. Ég ætlaði bara að hafa til 2:40. En ég gerði til öryggis. Já, nákvæmlega. Ég kíkti kannski á morgun svo. Já, það er að kíkja morgun sko. Hvað hérna... Leið að þið heyra að ég sé að fara, þá er áhörundunir á pallinu farnir. Gunnar var henni. Það var henni þessi. Gunnar farinn. Sjáumst. Þetta næri ekki að fókusa. Já, maður. Herri, við erum ennþá inn í leik, sko. Þetta er útrúlegt. Random guy. Herri, ég ammæli á morgun Kraft Æsland. Juicy legend. Ingi, viltu loka það inn á einhvern annan eða? Viltu bara vera með mig? Ég væri bara með þitt, sko. Það er lagið þín vegna, sko. Það er alveg til ég Ég er ekki með einn annan account, sko. Stepp. Ég veit ekki passwordið á hann. Það veist, hann er alltaf með hérna, ég elska tippi passwordið á allt hitt, sko. Og svo ég sleiki raskut á hann. En ef við hringjum bara í hann. Fáðu þér hérna, Ég langar að... fáðu Texas Barbecue. Elska það að Dominos. Ég er alveg að reyna að vera með gott svona keiki núna. Stefán, Gunnar er að fara, þú þarft að koma. Er Steppið hana? Já. Steppi, hvað er passin? Við þurfum að nota akkantinn. Akkur getur ekki notað accountið þinn? Ég nenni ekki að fá 0 kills. Hættu, þetta Nei, er ég bara er nokkri leikir. Nokkri leikir? Nei, það mun alveg vera 15 leikir. Svo morgun. Já, veist, hvað á ég að gera einn hérna? Þú veist, á ég bara að vera einn? Þú varst einn á hann. Ég er að fara að fá sekt. Ef ég fá sekt, það er bráð. Ég þarf ekkert að ná í bílinn, sko. Ég gera það þegar Stefán kemur. Já, þú lætur Steppa koma alveg hingað. Þú ferð í bílinn hans. Þannig að hann þarf ekki að finna stæði. Finnir þú stæði? Arnór er með mér. Hver er Arnór? Já, í chatinu. Nú sé það. Þið segið það. Þið segið það. Já, þetta er mikið chill. Ég fer bara að spila með streamers. Nei, með hérna, með ykkur. Það halda opið partí bara. Hérna, hei. Lokaði bara inn um Steppa. Steppa er ekki að tala um Origo 1. Origo _1. Prófa það. Hvað? Origo, allt litlir. Origo _1. Þú veist, E-I... _E-I-1. Já. Svona. Já, og passwordið, skal gera passwordið. Passwordið er... Þetta er ekki í. Þetta er í þetta. Þetta er bara...
Ég veit ekki með. Stefán, sendu mig passwordið þitt á hérna... Anti-vír? Það hallir bara eitthvað, hvað? Sendu mig passwordið? Datt ég út í Fortnite? Hérna, Stefán, sendu mig passwordið í SMS-i, þannig að ég geti loggað mig inn á accountið í tölvuna. Ég er að fara að Það segja. er að ná mér inn á köku hérna. Já. En Já, ég næmi bara í köku, alltaf. Það er svo cool sko, að Ekki skipti vera leiður, hugsaði bara hvað ég er góður að hafa komið inn í næstu 8 tíma. Þú ert til eitthvað eða? Við erum bara að spila Fortnite og lega fólki að spila með sko. Hvað þarf maður? Það þarf ekkert mikið sko. En aðalega er náttúrulega bara grafíkkortið og skjárinn skiptir svo miklu máli. Refresh rate eða svona þessi? Já, við spilum alltaf á 144 Hz skjá. Og það er bara svakalega munur sko. Versus þá bara þessi klassíski tölvuskjá? Já, það er bara þessi venjulegi HD. Getur það munið því að þú ert skotinn eða? Það er bara allt öðru sér sko. Og það eiginlega getur ekki farið frá svona skjá yfir í venjulegan skjá eftir að prófa hann sko. Er þetta 80.000 skjár eða 100? Man, ég veit ekki. Ég er ekki að vinna í Origo sko, þannig ég veit ekkert verð sko. Og þeir eru ekki dýr, þetta er örugglega bara svona 40-50 sko. Já. En eins og þú sjálfur þá, þetta eru væntanlega ekki þína græður eða? Nei, en ég er með 144 Hz skjá eins og þennan sko. Já. Mér finnst það að skipta eiginlega mestu máli sko. En er þetta tölvurnar frá Origo frá? Já. Já. Þetta er allt Origo út. Og þær eru bara tilbúnar, ég meina, er maður að velja í það eða veistu það? Ég held að getur valið í það sko, en þessar eru bara ready sko. Skil. Yes. Ertu frægur Fortnite-ari Já, við erum að stríma á YouTube. undir nafninu Eskótt? Já. Við erum að... Hvort spilið þið frá eina accountið eða er bara? Ég er bara... Nei, bara inn á accountið sem við erum með sko. En munurinn á tölvu versus þá PlayStation? Eða PC PlayStation? Sko, það er ekki tryggulega munur á að spila hann. Eða þú veist, í gæðin og svoleiðis, en ég meina að spila hann, þú veist, með mús og svoleiðis, þú verður alltaf betri þannig sko. Er það? Já, þú er alveg miklu betri sko. Þannig að það er svona... Allir betri Fortnite-spilar að spila á PC? Já, alveg klálega sko. Sonur minn áta sérst það í PlayStation. Já. Og Þú sé hann að koma morgun og spila með okkur. hann er 8 ára. Já, meina. En þið erum YouTubers, Eskótt? Já. Ensku eða vantarlega? Nei, íslensku. Allt íslenskt. Við erum með þessi í beinni núna sko. Já, ok. Bara með mynda eiginlega. Nei, þú sést ekki reyndar. Já. Ekki máli. Það er eitthvað opið partí. Allir geta að joina. Ok, það er eitthvað fólk að komast inn í þetta.
Hvað sér þið? Já, það er allir að nota það. Já. Með allir joina. Það er bara opið partí þannig að þið getur joina eins og þið viljið. Ok, nice. Velkomna. Já. Segi það. Arnór Ingi að slátra chatinu, vel gert. Well done, my friend. Great job, moderator. Herri, ég er rosa góður. Takk fyrir það. Ég er rosa góður. Alveg fárlega góður. Heyrið í mér eða? Heyrið í mér núna? Ég droppaði allt of snemma. Allt of snemma. Hvað er að gera? Det med hyllsa. Ég er ekki með. Ég er ekki með. Það, bara mjög vel sko, það var allt perfekt sko. Þeir skiptum í morgun netinu hana og bara fór upp í 400 eða eitthvað. Já maður. Já, alveg 100% sko. Það er bara ræðilegt.
Í hvor, við heyrðum mér á hann. Þetta er sem í Fortnite, svona lama. Tengja rosalega mikið við Fortnite. Holy shit, hvað ég sá ekki töfra. Eins og þetta var minatra. Sorry. Ég fann í mút til að leita ekki. Það kemur, heyrðu í mér eða? Þetta er pirrandi að heyrðis ekki í mér. Haha. Reyndi þetta aftur. Geturðu please hætt þessum brallum? Hvað er það? Það er mig? Ekki að heyrast í þér. Heyrist í mér? Já, þarna. Yey. Halló. Bara ógist, já, hæðist bara ógist að langt. Það meikir ekki sens. En núna? Já. Halló. Það er í streami. Ég var að pæla hvort að streami sé nokkuð núna bara... Er hljóðið í lagi í streaminu, en eitthvað að kommenta? Yeah, damn. Herri, þú er að ladda mér. Og leið og ég er búinn með leik og þá ladda ég tilbaka. Björn komur ekki á okkur. Yes, sir. Kluknu. Og ég er fucked up. Sjá hana jóla sinna. Koma úr... Já, maður. Þátt alla vinnina með. Cowboy! Sætt þetta hátt. Lít allir við þess að ég væri bara eitthvað... Öskraði yfir allt cowboy. Já. Rólegur að gera það. Ekki svona stressaður. Þú er stressaðasti gaurinn í bænum, eða? Já. Þetta er að vera. Kjartan, þú mætir þetta á morgun, sko. Af hverju? Bara kemur í Orgo og spila með okkur. Ætli það ekki. Ó, ætli það ekki. Ætli það ekki. Hanskóli. Ég er nú byrð hans, ég kann að fyrir. Það er ekki að með. Hvað kom ítt á E? Taka yfir. Ég veit ekki hvað það verður örugglega bara einn leikur á mann eða eitthvað slags. Það fer eftir hvað er margir sem mæta. Þarna, þú er 28 ára. Gamli, ítt á E.
það. Ef þú ítir á ég þá var ég. Hvað er fokkar með þetta? Glitch. Herðu. Það flugur á. Það gæt. Hvað er hana? Rösta. Alveg chill. Ég æði þetta mitt. Okay. Não. A neve. Ég held að ninja mæti ekki blóta. Er ennþá gaurinn lifandi eða? Já, hann er lókið. Það er gaur bak okkur. Spam. Joker, hvað er það? Ekki að þú skalma. Góðan eða? Já. Nei. Það tók hann, hvað maður? Já. Sælir? Þú mátt taka skarran með það. Við erum fyrir miðleik, við tökum bara eitthvað með það. Þú eiginlega brekka. Já, hefur aldrei spilað áður eða? Það líður einhverjum í sælskot. Svo er allt í nefnilega komið 40 kill hann. Er eitthvað sín? Já, ég er ekki með sín. Það er taka bláð saman. Það með 1 og 2 og 3 fyrir að það fara í vopn, sko. Skipta milli vopna, eða skrollar. Smíða með þetta er það. Ítta kontról ógeðslega hratt. Hann er ekki tala. Skorri. Já. Æja. Egin. Þú ert með 4 öðrum í liði greinilega. Þeir hafa sett þarna, þeir er alltaf að lenda þarna greinilega svona. Slítur på space og flýgur með þeim. Þú getur líka að spila hérna, það veit sko. Já, ég er að fara drótt. Kenni horfum þetta bara. Sjáum hvern Sóni fer. Er eitthvað með shield eða eitthvað? Nei, það er átt í rock. Hvernig vil það vera hverjum sem liður? Ég sé náðu þessu. Það settu kampa. Þeir eru svona hóli hljóð. Hvað sér? Þeir eru svona hóli hljóð. Er þið með shield eða? Það er massum fyrir að koma. Er það alltaf einhverju að koma? Snorri Rugling. Gaur Egil Stólsmaður, takk maður. Takk hérlega fyrir það. Smingur með sér gaur. Þú veist ekki það var þú sérst hvað þig sem það er við. Snorri er frekar utanlega, ég vil vinna með að hengna mig. Einhver annan stýra.
Guð, hvernig náðu þessi guður að drepa okkur báða? Tekið það með, þetta var umlega hugmynd hjá mér. Oj. Oj, vel gert. Var þetta síðasta liðið? Maður er svo heimskur að pæla ekki í því. Maður pæla aldrei í því. Tjöfurlega. Þetta var stutt. Já, það er ekki eins og einu kill þetta. Lá í vatn. Þetta var alveg GG leikur sko. Bara þetta good game leikur. Ekki á hversu þú sendir. Hvað var það var? Skellur. Algjör skellur. Langt ykkandi vel. Sælir. Hvað? Okkur lífinu svolítið að fara að segja mér góða fréttir á sért búinn að vinna. Við erum búin að vinna þessu. Oh damn. Hvernig er farinn? Ég var að pæla hvort að leið og þú kemur og þá tek ég bílinn þinn, keyra honum upp í bílleguna, tek lykilinn af hinum bílnum, kem aftur hingað bara með lykilinn, skilurðu, á þínum bíl og svo getum við, kannski þú skutla mér aftur í bílleguna á leiðinni heim, skilurðu. 6:30 held ég. Ég er í beinni maður. Settu aftur. Settu eins og það. Hvað segir fólki? Hvað segir ykkur? Það er eitthvað að vera að vera. Það er eins og sér, sko, það sé bara eitthvað. Er þetta Stefán? Já, þetta var Stefán. Kjartan ber heilsa þér. Nei, Kjartan, þú mætir á morgun eða ekki? Ég er einu. Ég er einu. Þegir og mætir það. Nei, sko, það er svolítið lán, sko. Ég er nefnilega veikur. Ertu veikur á morgun? Já. Það er uppi. Kjartan segist vera veikur á morgun.
Já, Stefán sagði að þú var svo feiminn að hitta mig að þú verið svo starstruck. Ég er svo. Já, Stefán hendar á þetta sko. Ó nei, ég er að legga. Þú voru geðveikt annars tíma. Ó, shit. Það byrja að legga það svona. Herru, ég ætla að heldur á. Það er bara svo mikið á tróð fullt sko. Okkur er ég alltaf að kæri. Hvað með það? Ég er með að kynna. Herru, ok, ég sé eftir. Hvenær kemur það? Ok, heyrðið mér komið fyrir utan, þá kannski bara hleypi ég út og þú hleypir inn. Har du shoppar þá? Ok, bye. Ok, ég er með nokkur sko. UFO 66, það er rétt hjá þér. Af hverju ég alltaf að kæri ykkur, strákar? Gott, það er ekki í baninu. Arnór Ingi, þú verður að mæta morgun, maður. Þú verður að gera það, sko. Það verður geðveikt gaman, það er sko... Það er fullt að gerast þetta, þú veist, það er svona róbota markvörður sem að basically, ef þið tjekkja á Instagram okkar, að þá er þannig að þú kastar boltanum í mark og það er róbota markvörður sem að ver hjá þér og hann er fucking erfitt að skora, sko. En það er kýlir og bort svo núna. Þetta er alveg alveg geðveikt erfitt, sko. Ég og Gunnar náðum að skora 1 mark. Það eru upp á hillinu núna. Ég taka hann 34 hvítt, hann er low sko. Ó já. Píka áttur, píka hann. Hann er one shot, hann er one shot. Hæ? Eitt á það. Hvað er það gæði baka mig? Haha. Djúðum. Ég rífa þetta smá. Djöðl er ég að kæra ykkur maður. Hann er low sko. Fuck, hvað er með mig í bakinu? Já, mig það. Ég er að lifa. Stendur að lifa. Já, einhvern veginn. Já, enginn. Enginn her? Já, ég. Nei! Ég held að Kjartan, ég held að þú var að rífa það. Kjartan. Það var ég ekki að gera. Hvað? Þú verður að öskra á mig. Láta mig rífa af það, sko. Já, ok. Æ, fuck maður, sorry maður. Alveg. Ég myndi bara í PC allan daginn, sko, það er miklu betra. Það er gull hérna börst. Ég droppaði þessu. Og... Tjók.
Vítu, ef þú ítir á það escape, þá sendir það séu 5 í loftu. Já. Það er svolítið skrítið, sko. Nei, nú fór það. Fór aftur. Fór það þegar þú tróður aftur, eða? Já. Þessi sá bara á mig. Það kýtt á þig. Hæ? Já, ok, einn af þeim Já, það getur því, sko. Þú er bara með 6 kill, ég hef með 0. Já, ég var ekkert að segja mér sem þú fængir. Ég átti náttúrulega 2 killana, sko. Mátt alveg taka það. Nei, Stefán Múlgar er ekki símaður, það er ekki þetta. Hæ? Stefán er ekki símaður. Stefán? Já, hann var ekki. Þetta er ekki hans, sko, þetta er örugglega bara litlibróðir hans. Sóley, Óskars, nýju fútbol. Takk hérlega fyrir það. Það var fólki fyndið komment á hann. Kveiki hörpu. Ekki kveiki. It's fire. Ok, heima. Já. Það langar svo myndæli sem við nota. Það er björn. Hvar? Það er bara hérna rössögur. Já, meinar. Já. Það er bara 100% einn gaur, sko. En má bjóða þetta? Nei, ég er góður. Takk fyrir það. Það var bara eitt mesti núbbi sem við Já, fyrsta kill dagsins. Tjók. Já, vá. Það var með 3 út með týrar. Þessi ekki sem var hægt. Hvað er við veitir? Ég er með 870. Já, svo heitt. Það er gauðin að snæpa frá okkur. Shit. Ok. Og var eitthvað góðan daginn, getið það stóð? Það eru gaurar hérna komið. Vá, hvað það þreytt maður. Þið veist henni það? Já, það má segja það, sko. Nei, maður. Hvað er í gangi? Það er þáttíð. Þetta er þáttíð. Þið líður vel.
Stefán er bara rétt á mættur maður, djöðu snill. Mér líður vel. Mér líður vel. Kjartan. Skorinn, þið verður ready. Hvað er það? En fyrir mig pop. Hvað er það? Jó, það er breytist í pop-up. Hvernig breytist í pop-up? Já, sko. Ég finn það ekki hérna. Það er bara sko. Þú verður niður hjá Tríus og þú verður að hægra mig Já, þarna, já, ég sé. Það með heimskóla. Farlegt. Alltaf þú reynir það ekki, þú bara kemur. Þú mætir bara. En mætir ekki að Stefán úr hér. Hann er bara að segja það. Ég sagði það við þig. Hann sagði það. Og ef Arnór Ingi kemur ekki á morgun, þá ætla ég að berja hann sagði það bara. Nei. Hvernig mót er þetta? Þetta er bara pop-up, þú veist, það er svolítið Stefán. Þú getur líka eftir það og öllum. Það er bara svona. En ég elsku að vera að við verðum match fyrir kills. Nice. Þið getur hlustað á þetta lag á Spotify. Link in description. Ég sagði það lóð, sko. Hvað segir þið? Ég sagði lóð, hvernig ég fyrir bara dösti. Ok. Kemur lagið í Kjartan. Okay. Shoot. Skori, ég gefði þetta smá sem. Það er annar flugvélan. Ég vil bara tíma hann. Já, þið eru að safna þetta. Easy boy. Við erum í salti. Það er ekki náttúrulega.
Þeir jafna toppið til kaldur og það í ballinni. Allt sem ég ger, þú veist ég fyrir allinni. Hundurna hálsum og frossi, úr mig trippur eins og fossi. Ég sé mér eitt bra. Ekki testa því toppið til allinni til. Hafsteinn, takk maður. Takk kjærlega. Ekki bakvið. Det shit, det. Það er þetta að kíkja morgun á sér. Við erum að spila til að vinna leikstofn. Það er ekki bara lyfti mikið hérna. Komdu. Allir. Er ekki með shotgun skotur sem ég? Er ekki ykkur? Komdu hérna. Já, ég er með 86 svona. 86? Hvað er til að lúta? Nei, ég fann lama hann. Þú svo? Má ég fá? Já. Herru, það er kannski eftir að lúta eitthvað að dóttina, sko. Sluð. Ég var... Ég ætlar ekki með mig eða? Já. Það er chillum aðeins, það er fullt að lúta hérna, sko. Æ, ég rakst ekki hérna minn, sko. Það er stormur. Það er okkur góð. Hvert er það að fara? Hvert er það? Já, nei, bara næ, dælir, snöðum. Er það komin gang, kæru? Ég þarf að lága líka. Það er fullt af myndavél að fólki hérna, sko, þannig að þú ræður bara, Hafsteinn. Ég bauð þér aldrei á, þannig að þú ert ekki að fara á þetta, skilur það. Einn enn fyrir gengi. Ég bauð þér á. Það gefur svona leiðilegu krakkana. Jú, ég var... Ok, hvað þú var að Þetta var fræsman, ég er með lónskap. Þessi þetta ég spara það fyrir leikti. Já, ég er sett á einn. Ingi, þetta snúna við sig. Og að sitja á sig heyrnartól sem að hæði. Og maður margir að nota. Það er fyrir svo mikrofón. Góðan dag. Góðan daginn. Nei, ég er strax farin að sjá þetta. Ég veit ekki hvað maður gera og maður einhvers maður. Hvað er langt í næsta fyrir, veistu? Hvað sér þið? Ekkert í. Nei.
Gæra mér. Þetta er stað. Hæ, hvað er passwordið á hérna akkóntið? Guðrún, láta hann dansa. Já. Fortnite dansin. Nei. Láta hann dansa Fortnite dansin. Ég er mikið með akkóntið, ég tölur að það getur gert neitt. Harry hafði heilt að tala mig. Ég kann ekki eins og jú til að vera hættur. Hörðu, láta hann dansa Fortnite. Já, hvað er Láta hann dansa. Hvernig fann það visa? Já, hvað er passwordið? Já, þú ert að náðu, þú ert að finna. Þarf ég að finna það? Við stjórnar ekki ASTF. Hvernig tekur maður... Ég vil vera á þessum frekar. Láttu mig vera. Æ, ég er að byrja að segja. Það var ekki að virka. Á ég ekki að drepa þau? Get ég ekki að drepa þau með? Sjáðu þau hér, já! Hvað veist það þetta? Það berja hann því. Þessa? Já! Já! Ó nei! Halló? Hvað segir þið? Hún er með byssu! Ó nei! Skýmingi. Á hvernig byggir þetta leik? Hvernig deyr hún? Okkur deyr hún ekki? Hvað gerði þið? Já, kannski var leikunni ykkur. Ok, shit. Sko, ætti þið að fara eitthvað? Já, ég ætla á líka lítið, já. Það er innvalið e-mailadress. Við varum til að sjá nokkra mínútur á svona úrstning svona veitur dæmi. Hvað er passwordið til að... Já, sko, ég er... Gaman veitur eitthvað. Já, ég er nefnir ekki. Ég er svo fættur með að vera. Það er eftir fyrir sem var eitthvað. Hvað er Stefán allir 93? Getur þú láta hann dansa? En það er að þú finna Facebook. Já, sko, ég... Þú ert að opna legg. Nei, en hvað fyrir hægar? Þú ert að stíga það niður. Nei. Nei. Þú ert að stíga það á okkar svæði. Ég er ekki að fara. Skellir. Það er ditt það. Sko, hvað fyrir skrækjóti? Ok, bye. Þetta fer ekki niður. Þú ert að vísa niður. Ég þátti að fara í fólk. Sko, ef ég vísa niður, vísa ég. Þú ert að halda það niður. Já, niður, já. Uppi, niður og uppur. Þetta er ekki ein. Það er ég, já. Já, venda sko. Það er eitthvað Hugo, ég ætla að fara að sjá þess. Ok, bye. Byggja hvað? Já, byggja það. Byggja það á stóra. Lefti stegar? Já. Alltaf. Hætta hérna. Hvað er þetta? Hvað gerir maður? Hvað gerir maður? Hvað tegur maður þau? Það er betra að nota hérna... Herru, þið tveir, getið þið látið mig í friði ef þið viljið nota þessa? Herru, ég fann byssu! Það að vera pro-gamer eða ekki. Ég var að segja það. Þú sakka mér að vera ekki pro-gamer. Það er töluleikið. Þetta er fokkana. Við kunnum ekki neitt það. Ég er að íta á sko. Herru, það er að koma fyrir næstu. Já. Herru. Sko, það er út af ég. Herru. Þetta er gert frábælega. Þetta var náttúrulega kannski að mála með 3 hálfmetra á bakinu svona ensleira fyrir hann niður. Hver er að subscribe hérna? Jón Sigþór Jónsson. Legend. Æ, ég var ekki í leiknum, þú veist, bullmaður. Það er ég ætla að hafa public. Blessaður Magnús Þorri. Magnús, ætlar að kíkja á morgun hérna í Hörpu og spila með okkur í beinni maður og þetta hliðin á okkur. Það er að fara að gerast á morgun, sko.
segir Magnús, Jesús, þú bara ringir á morgun og segir bara ég er bara með bullandi flensu. Ég er með bullandi flensu, ég get ekki gert neitt. Ég get ekki mætt. Frekar slaki, Elta. Hver ég er, oh my god. Oh my god. Þetta er alltaf fucking úr. Baby girl, hvað er að tala? Það sem er að gerast í Hörpunni er hérna að það er ráðstefna í gangi. Á morgun verður opið hús. Æ, fuck maður. Og það geta allir mætt. Spila með, fullt í gangi. Magnús Þóri, já maður, það verður eitthvað lag sko. Það verður eitthvað sjúklega nett lag sko. Já, verður, það er nett lag sko. Susanna Orlevoska, noob. Ertu að tala not overoculative bitch. So. Það er opið partí þannig að bara þeir sem fyrstu kemur fyrstu fær sko. Oh my god. Gauð, ég er svo döður. Já, kom bara tíð. Frábært. Það var ræðilegt. Velkomin. Flottur peysa maður. Flottur peysa? Flott skipt. Þetta er fyrsta leið búl. Hvað er á að halda? Hvað er? Bara fyrir gangi hérna. Orðið og vatn maður. Ég myndi frekar að vera hérna. Þetta er tölla sem. Já. Já, þú verður það ekki skilur. Já. Má taka eitt leik saman eða? Já. Fríkt í stæði. Herru, Stefán er kominn, segðu hæ. Hæ. Hello. Hæ. Hérna... Ég elskar þetta búið að vera mjög chill á stream sko. Ekki? Jó, ég Chill bara... stream, þú elskar chill stream. Ertu með vatn fyrir mig líka? Já. Keys to my heart. Wow, æskond hættubeysa, geðveikt. Ég þarf svolítið að fara í hana því ég er ekki með... Jú, ég er með úlpuna mína. Þú mátt vera í henni ef þú vilt sko. Ertu með þína? Nei, ég er ekki með það. Vá, Úrugó, vassklass. Ég þarf alveg að kikka Skorri. Þú ert búinn að spila lengst, ég þarf alveg að kikka... Lama! Ég ætla að innvæta Stefáni. Hvað segir fucking chatið? Chatið er skít í sig. Hvað segir fucking chatið? Þú veist á mér. Pleasure. Er fólk í chatinu að hæpa hann ísbíl eða shit hvað er að peppa hann ísbíl? Okkur óþægt er svo öðvögt, en maður gerir þetta svona. Stammi, þú gerir... Herri, ég ætla að drífa mig þá. Já, drífa. Ég held að það sé betra að ég drífa mig bara. Já, hann er bara, þú veist, þú fer bara niður, ekki neðstæðinni, eftir fyrstu hæðinni og svo er hann bara, þú veist, alveg að labba bara alveg, þú veist, smá sko, þú finnir hann sko endanum. Það er 2 hæðir á þessu. Já, þú veist, þú ert í hæðinni sem er niðri, ekki niðri, skilur. Ok, þannig að ég fer bara niður rúllustegan. Já. Þetta er til hægri eða fyrir áfram? Til -1, sko. Þú fer bara niður, þú veist. Niður rúllustegan? Rúllustegan, þú fer bara áfram. Þú fer áfram? Ok, Ég veit ekkert hvað er að gerast hérna, en ég ætla að kveikja á, ég ætla að hafa tölvunum minna með streaminu opna. Hvað er hinn webcamin?
basically hvað er að gera þetta? Vaktaskipti. Vaktaskipti? Þarna... Myndkannarinn hérna. Já, hana, framtíðin Rörgó. Hérna, gengir. Tókstu svo bókar Þetta er ekki verið að virka. Geir, þú tala bara við viðskiptastjóra. Geir, ég var bara... Þú mættir ekki fyrirlestur, nú fórstu í bókina. Opið partí. Þú veist að ég hef tekið svo bókar með þér, sko. Nei. Ó, takk. Væntanlega, ég hef hugsað bara að Stefán væri klálega til þessu bók. En, veistu, ég get græjað þér hinsegin bók. Herri, ég tók það svona penna fyrir þig. Það var ekkert í hinsegin bók. Hinsegin bók. Hérna er þessast myndaðinni. Já. Og þú veist, ég er alltaf búin að skipta þessu. Þetta er bara... Er komið big screen eða? Það verður mér big screen núna. Hæ? Big screen. Útsýnið er bara... Harpa, laugardag, komdu spilaði með. Gæt Skorri er mættur. Like it. Team Pixel og Google var skrifað. Já, þetta er alltaf fyrir þetta. Ég ætla að koma tilbaka og það er ógeðslega mikið drasl í hann. Hvað? Herri, okkar maður er að fara að kíkja á morgun. Hérna, fullt af fólki sem ætlar að kíkja á morgun, sko. Þannig að... Yfirmaðurinn minn, hann Ómar, fara að kíkja á morgun. Hann sagði það, kannski kemur hann. Ok, ég ætla að dreyma það. Já, drýði. Hæ, hvað segir chattið? Hvað segir chattið? Gauður, skemmt er að kaupa nýjan bíl. Hvað segir fólkið, maður? Hvað segir fólkið? Ég sér hann ekki chattið. Skal ready up, maður. Ready up. Hæ? Hæ? Þetta er ekki password það? Alveg saman sko, við getum alveg gert það. Já, leikum við byrja. Ok. Ég ætla að henda ykkur flott í gang hérna á skjáinn. Ég ætla að breyta þessu. Þannig. Breyta skjánum. Svona. Ég er ekki með chatti sko, ég er að vinna í því. Vá, Orgo vatn, geðvægt. Ég var að taka leitdroppið eða? Þetta er Ingi. Já, ég heiti Stefán, ég er kominn núna. Já, þetta er Stefán. Þú veist Stefán, þetta með Discord. Það er ekki... Ég er það í description. Já, Discord er description. Ætlið þið að koma á morgun að... Nei, ég bý sko eiginlega hinum inn á landinu, þannig ég get það ekki. Það er svoleiðis? Ég hörfum það. Já. Herri, ég er til í blokk maður. Gæt. Ég get alveg mætt á morgun. Þetta maður, fíla. Framtíðin Orgo. Mamma mín vinnur í Orgo, svo... Byrju, hvað heitir hún? Anna Rutt. Varmstíð mamma. Uppáhalds Aron Ökvi, ég var að byrja að vinna í uppáhalds nýri vinnu í dag. Hún getur séð allt um það á Facebook síðunum minni, uppáhalds Aron Ökvi. Ég bara... Mamma mín bara leiði mér ekki að hafa Facebook. Já, maður þarf ekkert á Facebook að halda. Minn maður Ingi Báir var að fara. Ég er Facebook fyrir Messenger. Aron Ökvi, þú Ég kíkir. nota Messenger en ekki... Ég lendi enn hútur. Herru, þetta er held cool borg. Ég ætla bara að leggja á hvað þetta er skiltinu. Hvernig... Það er kallar enn Aron, þú segir Bjössa að koma morgun. Bjössa kíkir. Þetta verður bara veisla. Ó, til þetta er góða tölvur hérna. Það er Kissa Inga. Hún tók AK-inn minn. Ertu nýmættur hérna? Þetta remix á Inga er alveg bangin sko. Ísbílinn maður, svakalegt remix sko. Það er hrikalega flott. Það er svöllilegt sko. Má ég spila? Gauður, það er opið partí maður. Það kemur opið partí bara smá. Eru þið búin að taka margar leikisrögar? Vá, hvað þetta er þægilegir stólar. Við erum bara í svona þægilegum stólum, þú veist. Við erum í fullt af flottum skjám, þú veist, þetta er gett. Það verður sko stappað af fólki hérna á morgun.
Stefán, ég með fjólubláan. Ég með bláan, ég skal taka fjólubláan, sko. Skal þykja það. Ég sjálfur með fjólubláan. Og þessi bara? Er það að fæta? Vá, hann leysir það. Já, nokkan. Svona að gera þetta strákar. Í beinni útsendingu frá UTMS-inu í Orgo. Let's get it, baby. Let's get it, baby. Ingi, hérna. Þú droppar þér. Takk. Thank you, sir. Já, þeir eru hérna, liggjandi. Ingi, hérna. Eigið ykkur á shotgun, eða? Nei, ég er ekki eins og með shotgun. Ég tók ykkur á svona silent scar. Sælir, can I get 100 likes? Sælir. Jóníki songs called Shadow Blearsher. Vá, þetta er fyrsta sinn sem ég streama 2 dagar í röð. Það er magna. Já, ég var að horfa á streamu. Ég veit að þú streamaði í gær, ég kom í gær. Geir, varstu að horfa í gær? Meistari maður. Já, ég var, hvað heitir þetta, TGF Plus og Hæ, já. Allt að gerast hérna á UTMS-unni. Það er fullt af klökum hérna. Sælir. Eru þið búin að horfa á Inga allan dag, eða? Nei, ég sá að partíið var opið, þannig ég bara ákvað að tjúna út. Ég vissi ekki að þau voru að streama. Já, ok, við erum að streama. Og hvað segir þið, mamma þín að vinna í Orgo? Já, mobile kallan er ekki með mæk. Ok, dips á hana slurp. Dips á slurpin. Jesús, hvað með hans að sjókum all. Er ykkur sem nennir að deila þessu sem eru að horfa á þetta? Eða þú veist, Aron, ég er ekki að segja að deila þessu veggi, en ég er að segja að deila þessu fólk sem vill sjá þetta, fattar mig? Ég annars skoðum. Ég er með stjórnbandar. Hvað ertu? Ég er bara í einhverjum svona bókasafni eitthvað, bara brjóta góður. Þetta er nýtt og flott át. Nei! Það er eitthvað. Svo ég byrju slöppið að hafna. Það er bara að taka. Það er á bakvið, eða aftan. Já, svo. Og það er eitthvað svona secret place hérna. Í kistunum. Mér líka betur að píramída en þetta. Stefán, hvað er mörg soloins? Ég er með samtal svona 70 vinn. Í solos? Nei, bara heldina, bara allt. Blanda saman. Hvað er mörg í solos? Veit ég hvort þið 10 eða hvað er? Herri, er eitthvað að skjóta mig? Það er einhver skjóta. Ég er mjög lonely eftir því hvað ég er mikið að svona eins. Ég er ekki með mikið af vinnum. Það er aldrei í Fortnite, svo. Sæll, hvað er mikið Það er verið að drita á mig, sko. Ég kem morgun, pappi kem með mig, já, gauðir, það er nógu fyrir alla. Þú getur sagt honum að hann geti, að vélmenni sem að býta í koktel fyrir hann eitthvað, sko. Og þessi katt sem er ekki með mikrofón, hann er að skilja. Þannig að hljóður. Hvað segir kóngurinn? Ég er loksins mættur. Settur hérna heim? Hvað segir þið? Settur hérna heim? Já, Ingi er hérna að fá sér nýjan bíl eða að segja hann, sko. Nýjan bíl, leigubíl. Við hittum svona flottu fyrirlestur, skemmtilegt, hérna. Við erum hérna Fortnite maður, það er að hittast það í dag. Þetta er best fyrir þig. Og Apex Legends. Nákvæmlega, Kristján með puttan á búlsinum. Ekki best. Efnilegur. Þetta var flottu fyrirlestur þessum Kristján þarna. Þessum danska. Þú mistur á því, þessi danski er komið. Ég sá einmitt bara hluta á hérna á Facebook. Já. Þetta var líka flott útsett. Já, mjög flott. Hvernig var mætingin? Bara fullt, sko. Fín mæting og bara
Nei, það var svona spjall og svona. Nei. Mér varst svo góð umræða sem myndaðist þetta þegar kom að styrktaraðilum og svona eitthvað. Það var að tala þú veist, hvernig brandið tengist, skilurðu, í því sem er að gerast og hvaða sögum maður að segja. Það eitt strákur sem laust tíma sem mín og hann maður ekki kóla, hann getur ekki. Mikið verið að búið. Já, hann er niður. Herru, tökum púlsinn. Já, ég er þessu. Já, ég er að spila hérna og ég er hérna, við erum í, það eru 37 eftir, það eru 100 mann sem að lenda á svona eyju. Já, ok. Og hérna, já, það eru búningar og þetta er allra vinsælast í dag sko. Já. Þetta er bara 100 milljóna notenda á þessu og þetta er bara Pac-Man síns tíma, nei, en þetta er bara, og nú er maður komið í einu fellu og hérna markmiðið er sem þetta að vera á lífi. Já, það sem gerir hann leik svona skemmtilega er allir búningarnir. Þú veist, það er fullt af búningum í þessu. Þú getur dansað og dansað, þetta er litríkt og það er svona fígúrur í þessu sem að krakkarnir alveg sjúkir í. Sko, ég nefnilega er bara í fullri vinnu, sko. Nei, þetta er bara á 50 dögum. Þetta er á alla 50 daga í boði Orgo. 6 tíma alla 50 daga. Og krakkarnir horfa á þetta og eru bara svona, hvaða tölvur eru þið að nota og allt þetta, þú veist, hvaða heyrnartölvur eru þið að nota. Sko að keppa þá við krakkarnir eða? Já, maður leyfir þeim að spila með. Þeim finnst svo gaman að taka þátt í þessu, sko. Það er þáttakan sem að skiptir miklu máli, sko. Þetta er bara akkurat aldurshópurinn sem er hvað erfiðast að ná til að þau eru ekki á Facebook, þau eru ekki á Instagram, þú veist, þau eru, og ég er bara í beinni núna, sko, þannig að en já, þetta er þessi aldurshópur sem er svolítið erfitt að ná til, sko. Þeir eru með að spila? Já, það var hérna Ingi og svo Gunnar og svo við erum í... Mikrofónir, er þetta með? Já, þetta er hérna, þetta er bara... Svo vorum við bara hérna, við erum í góðu sambandi við Kristján, sko, og erum bara með, þú veist, vorum að spila í búðinni hérna fyrir jól og þannig að svo vorum við líka partur af hérna, vorum kynnar á hérna rafíþróttaleikunum hérna, þannig að við erum svona búin að vera svolítið svona involvaðir inn í þessa senu, sko, þannig að tökum virka þátt í þessu. Það fórum stólanir. Já, hann græði þessu, reddaði þessu, græði þetta. Já, krakkarnir er alveg, við erum búin að segja þetta krökkunum að koma og kíkja á okkur, þannig að vonandi verða bara einna raðir alveg, bara allir krakkarnir fá að spila og taka fóreldrana með og þú ert viðskipt, framkvæmdastjóri innkauparsviðs, notendalausna, já. Akkurat, notendalausnir. Þetta snýst alltaf þessar notendur í grunninn. Ég er það er það, sko. Já. Nei, herru, ég var Stefán, þú varst... Sjáu einhvern? Sorry með þetta, strákar. Sjáu einhvern? Nei. Ég er að koma í flugvél, eða líka. Við erum búin að sjá eina mannesku. Já, að taka dubs, eða? Þú komið í flugvélina? Það er komið í flugvélina? Jú. Ég ætla að fá mér eitthvað hnetur. Er ykkur að horfa á streamið? Af hverju heyrið tvisar í mér? Ég er ekki. Og ég er ekki. Ég er bara með tjátið á mínu, sko. Ég er að nota síma minn fyrir tjátið á mínu. Á það er hérna? Já, það er bjóningi. Oh my god, þannig að við getum stöðum. Þú er með síma. Hoppur? Oh shit. Já. Marksmann hérna. Passa ykkur, mamma. Já, annars.
Nokka. Vel tjáska. Ég átti nú. Það gæi á hljóðu á nokka. Við erum með þetta maður. Tók hann. Það gæi sá. Það gæi hann líka. Það gæi á mér. Nárum. Vel gert mestari. Hann er hér. Veitu, er eitthvað með heavy bullets fyrir mig? Ok, ég meina. Hvað er það? Strákar, þeir standa ykkur mjög vel. Annan gæði hérna, þarna vest. Ó, já, trénu. Hann. Nice. Við verðum að fara að mælum. Við verðum að fara í hringum. Ó, já. Þannig við þurfum eiginlega að fara til þeirra. Hitt þetta bara sveitt. Hæ. Þeir eru allir að fara. Hvað segir þið? Það er svo lútt. Það getur verið þannig, sko. Við komum tilbaka. Ok. Svo þú veist, soda og Pepsi og appelsín. Takk. Það saman Takk. Bóði og Tóno og eitthvað. Takk, ég fer þangað. Takk. Þessi hólfur er geggjað á móbæl. Já. Hann er útláð. Þurftaði mig. No! Ég næði ykkur ekki, sko. Mætti kalla Stefán þetta á Lúmbói. Sorry, strákar. Já, alltaf. Þú sko, nú getur við gert svona að þú stiga á hliðinu og nota þarna granatinn hana. Þú vildir rífið KD ratio á Inga, maður. Þú getur byrstið á hliðu og nota þetta. 4 kill. Og Ingi. Það sé hann. það er eitt skot eftir. Ég næðir. Ég næðir. Skrítið strax. Nei, það er 5 tikkar, sko. Ekki. Það er 5 tikkar, sko. Ég var með landspil á tíman. Ákveður umfyrir. Það er alltaf eitt skot eftir. Það gætur eitt skot, það er geggjað að það er ekki eitt skot. Ég mæti og í fyrsta leik erum við 4 kill og í öðru seti, fyrsta seti. Og það kallar hann þetta upp og svo að hann sér. Hann sér mig ekki. Blessaður Jóningi, sendu skilabóð. Ok, núna komast við mig. Sér að það komast við það.
Ég held að þetta sé ekki skadað, ég heyri skotum. Já, þetta eru 2 og 2. Já, 3 og 1. Já. Eða þetta getur verið 2 og 1 og svo getur þú. Eða 1 og 1 og 1. 1 og 1 og 1. Já. Þetta er spennandi. Já. Mætti kalla þig Balloon Boy. TGF Blizzard, ef að sækja þetta upp eða? Það ég. LOL. Ég skrifa bara LOL. Ó, það er 2 gæjar eftir. Heyrðu saman? Og ég bara að þú væri með tjökk. Bara ég væri með tjökk. Ó nei, 1 gæja eftir. 1 gæja eftir, 1 on 1? Já. Ef að taka þetta? Já. Hann getur lóti þeir voru að fæta. Ok, takk. Tek hann. Ég myndi ekki nota svona marga bóla núna, ég myndi kannski hafa einu út í hann svo létt fyrir hann að ná. Býtans? Hann er hafnað North East. Hann þarf að koma til mín. Hann þarf að koma til mín. Já. Ég myndi, hann er alltaf með shield. Því hann var að drepa, hann draf eitthvað 2 eða það. Hann er örugglega með shield. Þú er búinn að prófa Apex Legends. Hann er geggjar. Það er eitthvað rástnegg pása núna. Ég er ekki með að prófa hann, en hann er að downloada sem er. Sæs. Hvað segir ég tek hann? Hann er, hann. Hittir síld. Hann getur ekki neitt þessi gæi, sko. Hann sagði, ég myndi vera með þessu upp, hann getur. Hann getur ekki neitt þessi gæi, sko. Hann er inn í sónunni. Hann getur AR. Hann nær mér ekki, sko. Ég með. Sæl. Svo mikið rip. Svo mikið rip. Þetta er algjör drip, sko. Ég var með þetta. Nú tökum við þetta upp, sko. Nú tökum við þetta upp. Herru. Herru, hver var... Hvað þið búin að spila marga leiki? Þetta var fyrsta leikurinn. En þú? Ég skal lífa. Ég búin að spila svona marga. Ok. Sólur getur ekki tala? Á ég að lífa? Segjum bara opið partí og fyrstu þegar Joanna kemur og endilega allir að senda þetta á vini sína. Þannig að senda þetta á alla vini hérna. Já. Ok. Og það er bara að tjóna streamið eða? Já. Það getur líka bara sér og ít á sértaklega. Hvar eru þið? Séu þið séu ekki? Við erum í Hörpu. Já, þetta. Þetta er það ekki að munka. Það er svona fullorðið fólk sem gerir fyrir fullorðið sluti hérna. Jæja. Strax. Og ég sé á streamið. Hver er maðurinn? Hver er að koma inn í partí? Ok, ég er búin að streama. Já. Er þetta Búkolla? Ég er búin að senda Búkolla. Búkolla, þú kemur á morgun og kíkir á stemminguna, Búkolla. Já, guður, þarna... Guður, 10-5. Þú kemur á morgun. Já, guður, ég verði að kíkja á. Nei, guður, þú verður að kíkja á okkur. Þú getur tekið hérna selfie og fengið lama og bara veislaðið. Má sjá? Það er góð pælingar. Já, maður. Herru, ef að halda áfram og sækja fleiri dubs, eða? Guður, það er svo svaka. Guður, þessi leikur, maður, það munaði svo litlu. Þetta var... Út í mér svo. Já, þetta Balloon var að láta mig vinna þetta, sko.
Maður sjá. Það skrifa hérna hjá mér Origo Swag. Langar að spila Fortnite? Já. Þú mátt spila Fortnite. Þú getur bara að spila hérna. Ekki máli. Það er fyrir krakkar komið hérna. Maður sjá. Ég er að skemmta mér hérna. Sælir? Fortnite Bás Origo. Þú getur pröfað að taka leik. Þú getur farið hérna, skellt þér hérna. Það er einhver krakki sem ætlar að koma hérna líka og þú spila bara á mínum akkanti. Við erum í beinni útsendingu. Já, ég er að spila fullt skvat hérna. Þannig að þú getur bara að spila. Þetta er pláss. Þú maður sjá. Hvað er jú? Það er pláss, ég ætla að invita þér hérna. Eru á Twitch? Við erum á YouTube. Það er reyndar bara 18 að horfa núna. Já, það verður 20 smá. Og ætlar að deila. Herru, nei, byrju partíð er, en svo partíð sé fullt. Byrju næst. Það kikka eftir. Já, maður sjá. Maður sjá. Settum á þessu fræða snapparan og öllu. Skorri. Já. Ég ætla að leyfa einu meistara. Hvað heitir þú, meistari? Ég heiti Pálmi. Pálmi. Þú ert hjá Isavia. Þú heitir? Stefán Atli. Þú ert að spila á mínum akkanti þarna. Nei, þið er ekkert að vera fullið á Katie þegar ég fór. Gauð. Katie með þeirri fokki. Hérna, Skorri. Ég ætla að leyfa einu meistara hérna. Já, en hérna, Gauð. Þú bara fyrstur til að djóna eftir, kemur inn. Þannig að... Já. Live á YouTube. Hvað er þarna... Þetta er Ice Cold YouTube'in? Ice Cold YouTube'in. Þarna... Sæll vinur, hvað segir Kerlin? Fínt að þú. Gott að sjá þig, meistari. Hanna, hvernig líst þér á þetta? Ertu eitthvað að spila Fortnite eða? Ertu að forrita á fulli á tempo eða? Já. Þú ert forritari? Ég hef búin að sjá góða fréttir það sko. Já, það er alveg búin að sjá hverju það er. Gekkja? Er þetta svona notenda hugbúnaður og... Já, svona tímaskráning. Tímaskráning og svona svipað á kannski tímon en öðruvísi kannski. Svipað á... Tímon? Já, ég veit ekki það. Nei. Já, en líklega sko. Gekkja. En þú, hvað hérna... Ég var að fá nýja vinnu, er að fara að vinna hérna 9-5 í markaðsdeildinni. Gekkja. Og svo er ég með Ice Cold síðuna. Og hún er bara að gera, þú veist, þetta. Já. Alla 50 daga í Búið Origo. Býttu þér það? Já, við erum beinni útsendingu alla 50 daga í Búið Origo. Það er svoleiðis sko. Kíkju svo að snittu og hvað, ertu bara að stríma það? Já, bara alla 50 daga, spila Fortnite. Hæ? Þetta segir mér að þú er að finna leið. Til þess að græða pening og að spila töluleiki? Já. Sem er að spila á kattinu hjá mér, hann var Það sé bara... Draumur? Já, það sé klálega draumur. Já. Það er bara... Það er mjög gaman sko. Eða þú veist, það er challenge sko. En þetta er ógeðslega gaman sko. Þetta er búið að vera hark sko. Fyrstu 6 mánuðina, þá vorum við bara að gera þetta. Og það var engin sponsor sko. Það var bara, þú veist, svo kom Mountain Dew inn í þetta, tók 1 sumar með okkur. Svo kom Origo bara geggjuð samband í Origo bara. Þetta er geggjað sko. Þetta er mega skemmtilegt sko. Og hvað, ertu... Bara YouTube, við erum með 800-500 subscriber eða eitthvað. Já, næs. Og við erum bara á streyminu hérna, þannig síðan. Já, ok. Þannig að hérna... Herru... En þú ættir að spila... Það er svolítið meira einu sinni viku? Eitthvað smá. Þessi myndal hérna, vinka henni og segja hæ við fólki. Halló! Hérna. Geggjaður. Og þú, viltu segja hæ við fólki? Segja hæ við fólk. Geggjaður. Herru, tökum döp og hættum þessari vitleysu. Davíð, kemur á morgun líka? Ertu búinn að sjá eitthvað risaðilur og hérna eitthvað svona velmenn sem panta drikki og... Líka Já, ok, ég elska VR. Ég þarf að selja mitt sko. Strákur, við ætlum ekki drögg, við ætlum ekki droppa í tiltöld, við ætlum droppa í Mexíkó. Þarna, Mexíkó. Endilega subscribe og kíkja á streamu okkar. Ice Cold, alla 50 daga í Búið Origo. Gaman að sjá þig, mestari.
Ertu í tæknimálum hérna? Ertu í tæknimálum hjá hérna? Já, ég er kerfistjóri. Kerfistjórnmaður. Hvaða módel ertu? 97. Ungur öfnilegur kerfistjóri. Er það málið? Nei, hún er ekki. Hvað segir Kjellin? Hvað segir Magnús maður? Gaman að sjá Magnús minn. Láttu að sjá mistari. Láttu að sjá. Þú ætlar að kíkja á mópinn held ég. Bara YouTube. Getur hann gaman að búa í Reykjavík núna? Já, blessaði verður maður. Það er svona þetta. Hvað segir Kjellin? Hvað gerir ég með minni hérna? Þú ætlar að kíkja á morgun eða ekki? Það er fullt að dóti að gerast á morgun hérna, sko. Já, það gerir hérna, ef ég ekki taka auðvitað þannig í háskóla fyrir. Já. Ég veit við hvernig ég tala ef ég ætla að fara í bíó og tala við þig. Já. Aftur fucking back. Og ég er með 4 minisir. 4 minis, ég er fullur að slörpi og eitthvað rusli. Bláa putt og eitthvað veist. Og Earthquake. Hæ? Er alltaf hristast? Það var komið Earthquake. Ég var ekki varðið það. Já, ég tók í þetta. Hæ Toggi Bergur sagði hæ Pálmi. Toggi Bergur, það er vinninn. Ekki með allir. Í kemla. Aha. Okkar maður í Keflavíkinni. Það er. Já. Toggi Bergur, hann er pabbi minn. Áttu börn? Já, en hérna við erum að spila Fortnite, ég er að spila Fortnite alla 50 daga í bóði Orgo. Já, þá er Orgo sponsaður Orgo fyrir að spila alla 50 daga. Þú fær laun fyrir. Já. Þeir eru það góðir í Fortnite? Nei. Við erum bara entertaining. Já. En ég var samt bara með hörkuleik á hann, sko. Já. Mest munaði litlu, sko. Já. Þetta er alla 50 dagar, þetta er bara svona aukavinnu. Á YouTube, bara á YouTube. Já, þetta er í beinni YouTube. Þú getur horft á okkur og þú fer á YouTube og subscriber Ice Cold. Já. Þú veist ekki plöðinu skilur sem eru... Nei, af því að við erum bara tölum við fólkið, skilur. Já. Við segjum bara hæ, skilur, hvað segir þið? Er ekki feskir? Og allir bara svona, þetta er bara núna, skilur. Og já, þú veist, ég er bara að spjalla við fólk hérna og fólki kemur ekki, þú veist, út af skemmtuninni og út af þessu persónulega sambandi sem tryggir til langstíma við áhrifavaldana að spila. Já, og við erum búin að, við byrjun árs 2018 og við erum búin að gera þetta í 1 ár núna. Sko, já. Er það þinn eða? Nei, þetta er hann, já, akkurat. Já. Upp í 16-17. Já, þannig að við erum bara að gera þetta. Í hvað þú ert hjá Controllant? Ok, geðveikt. Þetta er mega gaman, sko. En þú veist, það er ógeðslega óraunverulegt að segja bara eitthvað svona við litla bróðir sem bara svona, herri, já, ég fæ pening á mánuði fyrir að spila Fortnite í búið Orgo. Það er svona svolítið svona, já, ok, þú veist. Já, þú veist, bara saman, þú veist, þetta er ógeðslega svona, ef fyrir 10 árum síðan, ef ykkur hefði sagt við, svona, já, ef fólk kan fá pening fyrir að spila tölvuleiki, þá væri bara eitthvað svona, já. Nei, þú veist, þetta er bara að fara vaxandi, sko, ég er að segja það. Þú sást eventin sem var Reykjavík International Games í Laugardalshöllinni. Það var haldinn sko risastór viðburður bara. Eins og stóru mót sem að ég er á stóru sér. Já, það er planið sko, rafíþróttir. Þetta er bara planið sko. Gaman að þessu, takk fyrir að kíkja við á básinu okkar og kynna rafíþróttir.
komið flugvél. Já, maður. Ekki hérna Papaya? Já. Fyrrandi Papaya? Hæ. Stefán Atli, Fortnite-spilari. Fortnite-spilari. Til hamingju með Tjarnargötu. Já, takk. Lukka vel. Já, fínt. Og hérna, flott hérna. Já, gæðið. Ég fíla þetta. Viltu spila það? Já, prófa. Ertu ekki þá að skemma það fyrir Nei, við erum í beinni, gjör svo vel. Fáðu sæti. Segðu bara hæ og kynnti. Vilt þú spila það? Nei, ég kann ekki, ég er bara svo léleg í leikina. Ásló er góð að spila, sko. Já. Segðu bara hæ. Út í beinni núna. Æ, Maggi hérna. Hvað eru margir að horfa? Já, það eru 20 að horfa núna. 20 að horfa? Á leikinn ykkar. Já, svo er það. Sem er ekkert að taka. Það er 53 að taka. Allar að mig. Ég ætla að ná í kistuna, ég held að það sé. Hérna. Já, ok, það er engin kista. Segðu hæ. Segðu kistuna. Bjössi, hvað full er þetta maður? Ok. Þessi leikur er svona litar í þessu. Já, það er mjög aðteglega. Hvernig droppa maður byssu? Allt, sagði Ég gat út úr Búkolla! Jæja, það er við. Þarna, þetta er partí. Ein. Bölu og Búkolla. Já, við erum systkini. Bjössi, hvað full er þetta? Ég var að horfa í fyrirlestur eldgótt. Það byrja Já, það er vitt. Hey, Steffi. Andor, hvað er kall? Hvað, hérna, er engir óvinnur í þessu? Hvað segir þið? Er engir óvinnur í þessu? Já, hoppa þessu Hvað sér þið? Pissa nummer 4. Þessi? Új, það er negla, sko. Já, hann var aðeins með mér enn í Hafnarfirði. Ingi Bauer. Er hann ekki enn online eða? Ingi? Hann var aðeins að skrappa. Var hann hér eða? Nei. Þarna er núna einhverjum menn hérna. Nei, ég fæ ekki Bjössi, ég er stjórn. Bjössi er stjórinn, sko. Og bruggaði svo mikið að þessi gælum sem bruggaði þrygg. Já, vilja. Það er að prófa það. Það er að vera með ekki. Mikið að fyrir því að fá sem. Hringurinn er á okkar. Ég held að þessi kallar enga. Nei, Þú getur gert það, sko. Það er bara erlenda hitlistöndi sem mótt vestlum. Alveg sem ég átti fyrir. Ógeðslega skrítið. Við erum svo ósengur. Svona Steffi, heyrðu í mér. Við höldum okkur um berjast. Þetta er bara svona. Þú mátt spila eins lengi þú vilt. En Ég ætla að drepa eitt gæs og þú ert farin. Þú ætlar að drepa eitt gæs og þú ert farin. Hvernig, þú veist, þegar ég er að byggja, sko. Já. Þannig að... Já, hana. Svo getur Bjössi, má ég fá minningu? Já. Er hana. En hérna, kastaðu ógeðslega góðri kveðja á Einar. Hérna, frá mér. Næstur við þér. Bjössi, má ég fá minningu? Ég vissi að það er í stað. Getur ekki sendið inn. Já, ok. Hvað svo? Já. Á hvað? Þú kastaðu góðri kveðja á Einar. Ég er ekkert með minningu. Einar menn, já, ég gerði það. Alveg. Ekki? Stíf með minningu? Það er eitthvað. Einar maður, hann er alveg... Nei, það glætt Hann minna þess. Föllega skemmtilegur. Það er eitthvað krát hérna svo. En getið þið talað eitthvað á milli sem eru saman í liði? Já, það er einhverju krakkar sem eru að spjalla við Magga og segja við hann hvað er að gerast og Maggi
Þarna er ykkur. Gammalt síðustilari. Já, ég er að ná í flugvélina. Gammalt síðustilari. Við erum komin í Fortnite svo. Já, ég er eitthvað aðeins að endur sko inn í. Ég leta Ég er bara eðnastróðar. Eru þið tilbúinir eða? Það er ekki með hljóð sko. Nei. Fína inn. Já, bara tekin og ég. Það er ekki gamla kampið þess að sko. Nei. Ég nokka einn. Ég er bara að búið með að liða henni sko. Inn í. Nei, betur ég að koma. Það er að henda hennar smá dynamite. Þú getur drippið svo. Já, vel gert, vel gert. Þetta er að hjálpa honum. Já. Maggi er hvíti og hann er Þetta er litri ykkur skemmtilega leikur. Já. Hanna. Góma, skills. Eru skills? Já, djöfis er skills. Já, deyða það. Hanna. Já. Þetta er manni, hann er ekki. Nei. Hann er ekki bara í stafrætti markað. Ég tók eitt sko. Gott að sjá það. Já, til hamingju með fyrirlesturinn. Já, takk fyrir það. Gaman að, Stefán, gaman að kynna sér. Sömuleiðis. Ok, komið. Það, Stefán. Já, takk. Bjössi bjargaði mér. Bjössi voru að bjarga honum. Heyrið þið með það? Já, ok. Bara gegnum þig. Já. Eru þið inn á? Það er bara in-game chat. In-game chat. Ó já. Já, hann er glæsilega gert. Ég er ekki á það. Dilda stígur. Segðu litlu frændiðurum að koma hingað á morgun. Það er frítt inn, frítt í bílstafhúsi, ógeðslega mikið, þú veist, þú blandaði frían drykk og vélum minn sem getur drykk fyrir þig og þetta er bara geða gráðstjórna, komdu. Veit, já. Nei! Hvað segir Kjellin? Komum nú. Hvað segir þið? Hvað með eitthvað mist? Herðu, veistu hver var að spila þetta á? Það Bræja? Já, ég var það. Já, herðu, veistu hvað gerðist? Ég sett hérna niður. Ég var svona fyrir að taka þetta með 4 kill. Ég horfði á það. Það var svo súrt. Það var bara mættur. Það var svo súrt. Ok, hvernig bíl fékkstu? Bílskiptur, sjálfskiptur? Stóra. Hvernig bíl fékkstu? Sjálfskiptum fórum. Listu? Nei, takk. Hvað ættir að prófa það? Þetta er sem krakkarnir þínir eru í dag, sko. Já, ég er Counter-Strike-kynslóðin. Ég skal skoða það í Counter-Strike. Já. Það er stemming, sko. Það er að flaska öðru sem Counter-Strike. Já. En samt, sko, hvernig sem var komið í dag sem var að fyrir Counter-Strike. Já. En það var alltaf að gera. Já, ég finna að vissu og skjóta. Já, ég skor á þig. Hvað er sendi? Þarna, takk eitt solo. Náðu einu killi. Einu killi? Einu killi. Ef hún er einu killi þá. Hvað þarf ég að vita? Þarf að vita... Hvað er þið? Þetta er bara alltaf eins. Já. Hvað er opnum? Etum út á... Ertu dead? Já. Svo getur þið byggt. Öfnand. Rip. Það er bara Ætlar að taka annan eða ertu góður? Ég veit ekki alveg með annan Þér er komið? Já, ég er bara... Er hann ekki komið? Nei, hann er bara ekki... Já, taka annan. Ef við droppum í tilted. Ef við droppum í tilted, ok, let's go. Þið heyrðu það fyrst hér. Við ætlum að droppa í tilted. Atvið, dagskráin í Eldborg er að hefjast.
Og það reclaiming, sko. Wow. Svo getur við laga sensi eitthvað. Hvað gerir ég það? Herru, sjáu hérna, allt að gerast í Hörpu, fullt af fólki, nóg að gera. Hvað segir Búkalla? Sorry, ég er ekki með headphone á mér. Varstu að segja eitthvað? Nei. Sorry. Henda í return to lobby. Hérna sjáu þið ekkert mikinn meistara. Brostu Kristján, hún ert í beinni, veiðu á fólkinu. Veiðu á fólkinu. Þarna, þetta er Kristján. Hann er meistari. Við erum að draga fólk með fyrir þetta. Hvernig var hjá þér? Herru, vá maður, þetta er bara, ég er bara að fara, þetta verður bara veistla. Specialist. Specialist, sko. Já, það er við félagarnir. Tveir margar hérna. Já. Já. Ready up, my man. Viltu tjekka á skinninu mínum? Viltu vera marshmallow, please? Vertu marshmallow. Locker. Anna, locker. Marshmallow. Anna, uppi. Anna, þessi. Já, same. Yes. Marshmallow. Tveir sætir sigurbúðar. Já, það var geggjör. Ég er leik nummer 2 hjá mér. Aha, þú er gammal síðarspilari. Hvað er vatnið mitt? Varstu þú? Það er merkilegt hvað er mikið fólkinn í dag sem spila síðan. Já, þetta er algjör síðarspilari, ekki Pálmi. Allir sem að... Varstu búinn að sýna fólkinu þetta? Setja upp síðan sig. Já, ég var í þessu ekki það. Nei, ég ætla að sýna fólkinu. Það eru fólk, ég ætla að sýna ykkur. Athugið, Ice Cold Tactibase'unar. Í næstu viku... Þú ert að tala um fólki sem var hér? Nei. Ég er að tala um fólki sem er að horfa. 490. Já, þetta er... Hérna er henni útsýn í Hörpu. Brostu út í beinni. Herru, hvað segir þú? Drop í tilted? Það er svoleiðis. Beint í tilted. Þetta var svakalegu leikur á hann, ekki? Þetta var sko... Ég var að spila áður með þú komst. Ég var í öðru seti. Það var hræðilegt. Ekki náðan að þessu? Nei. Þú var ekki lengi að... Þú var í gangi. Já. Þetta er skotleikur. Halló? Það er bara með á að skjóta. Það er byrtingar. Shit, hvað er maður ekki tilted? Já, það er bara... Nei, já. Mér langar að skoða þetta nýja hús í tilted aðeins, ég hef aldrei náð að skoða það. Skjóta húskan, þessi döðu við skjóta og fóru og gerði fram. Hefur þú spilað hann síðan sett? Já. Þú var dentur frá mig? Ég spilaði með dentur og svo spilaði ég að byrja aftur og komið í sér. Það er dentur. Já, það er tala því að Battle Royale. Stór. Það er alltaf í lagi. Þú veist, það er alltaf mörg svona Battle Royale að því að annar mann er svo rosalega stór Battle Royale. Þú finnir þér byssu, þetta er liðlegasta byssu á ræðinu skoti. Og ef þú ætlar að fara að spreyja gæja niður, þá ert ekki bara að drepa hann þegar þú klárar. Er þetta 11-17 á morgun? Það er velum það sjálf. Þú bara færð, já, það bara í byrjunarkjöf, bara markaður allt, bara klikkar ég ætla að byrja hér. Þú sér hvar aðri klikk. Þannig að þú getur verið, ég ætla að velja að byrja hér og þá sjá allir og hann er að byrja hér, kannski verið margir klingu eða kannski vill ekki verið klingu. Í hvaða leik? CS. Já. Þeir eru komið Battle Royale. Besti Battle Royale leikurinn á mínum mati er Apex, hann er geggjær nýi. Apex? Já, nýi leikur sem allir er að tala um, sko. Ok. Það var nýkominn. Það var rosalega sæst. Fólk er að tala um að þetta er rip-off, hvað sagði Kjartan? Kjartan sagði að þetta var rip-off af... Það er allt rip-off. Ég er búinn að spila Battle Royale aðeins bara að leika með félögum og ég finnst að þetta var ógeðslega létt að vinna
Það er bara, þetta er bara Halo hvað það miða, þá verður þetta auðvitað. Rip. Og maður líka bara hugga á hann Já, gaman að vera, þú veist, í vinnunni og fara eitthvað svona ráðstefnur. Já. Það ekki? Líka þegar maður undur það. Það var eitthvað og ég fór á alveg umurlegan ég með þarna eitt fristan dekk, veistu hvað það er? Hækja. Já, og þarna með þetta og sína þetta var svo leiðilegt. Ekki í dag. Get yourself out of awkward eitthvað. Ég ítt á hennan og þá hringir síminn minn. Að spila kompetið með að vera með 5 Íslendingum. Og það er leiðilegt að spila með. Og það tók ég upp síminn og labbaði upp. Gett. Herru, það er verið að hýla mig. Getur verið mjög gaman. Já, spila. Ég nefnir ekki meir. Takk hérlega fyrir og gangi vel á morgun. Sömuleiðis. Sérstaklega þetta er. Þú ert alltaf að mæta gæðum sem eru erfiðir og smirtu skiljum og ég hef líka Hann vinni í sín styrtu þetta. Það er ekki nálega ekki að vera það sko. Maður er vanið að spila leikið þar sem það er svona í styrfætt og á séns og fyrir þess. Það kemur í online og spila saman 10-20-30 leiki og það er bara 5 mánuði og það er bara jarðan. Líka með tókan ekki dæmt. Við erum bara að rusha á Þetta var að streymi svona leik. Mér finnst ég alltaf lendi, ég veit ekkert hvað er að gerast. Í þessu? Já. Það er bara svona, ok, hvað þetta í mínu hérna? Skjóta, hann er að byggja og síðan gerir bara eitthvað klöstur. Já, eftir Já. Seta myndaðalana hérna. Það er bara leikur. Er það spektur af mig, eða? Nei. En ég er að spá að kíkja þetta break room. Ég má segja eitthvað samlokur og eitthvað svona. Já. Eitthvað sótavatn og eitthvað svona samlokur og eitthvað. Hvað er það? Ertu að horfa á streymið það? Það er síðan. Hvað segirðu? Já maður, komdu að prófa það, sestu hérna. Sestu hérna, vertu með fyrir partí. Þannig að þú væti þér í partí. Hvað? Ég með það ofta með fyrir partí.
Já. Þú er eitthvað í leikinn? Já, með. Við erum ekki vinnir. Ég kann ekki fótboltaleikur vinna. Við erum ekki vinnir, ekki? Þetta... Ingi Bauer. Join party. Sjáum þið svo... Sjáum allt sem gerist. Já, ég veit eitthvað. Það eru myndavélarnar á þér. Já, þú ert í beinni. Það eru svona 12 manns að horfa þig núna. Það eru svona 12 manns að horfa núna. Ég ætla að snúa myndavélarnar og sýna fólkinu hvernig staðan er. Já. Já, ég var að segja það. Hvað sér, já, við ætlum að droppa bara hérna í Snobby, ok? Hvað sér ég? Við erum að fara í Snobby. Þannig að rútan leggur á stað eftir smá. Og þá förum við... Sýna fólkinu stemninguna. Þú kannski hjálpar honum að ná tækinu á þessu? Þú kannski hjálpar hann að fylgja þessa kort. Hvað segirðu? Þú hoppar út úr rútunni og markmiðið er að fljúga þangað. Já, þú má fljúga þangað. Hoppa alveg strax. Já, ekki taka enga bára á þetta. Stöði. Fljúgarni fjólubláa upp í fallíðuna, gott að nota hana. Hefur þú verið að spila einhverja töluleiki á þér, eða? Já, hann er að spila alltaf það með stráknum sínum, sko. Já. Ég myndi nota fallíðuna svo þú drífur, sko. Ég myndi nota fallíðuna svo þú drífur. Hvað segir Búkalla? Bara gott. Hvað segir Kerlin? Nei, hvað segir Kerlin? Heyrðu, skemmtilegasti básinn? Veiðleginn er komin heim. Hvað, var það risaðalan eða? Já, bara þið. Nei. Já, risaðalan. Já, come on. Já, ok, geggja. Heyrðu, geggja, ég fæ mynd á eftir. Já. Ég tek mynd á mér eftir. Ingi, þú græði það. Heyrðu, sjá þetta? Já, ég fæ allt fyrir mynd. Ég er bara... Sýndu bara. Já, græðum þetta. Skemmtilegasti básinn. Heyrðu, það er velun. Gera þetta sýnilegt. Búkalla. Þú voru góð að vinna velun. Skemmtilegasti básinn og út í messunni. Ok, snútt. Geðvett. Ekki slæm. Maður þarf alltaf að taka mynda sem er svona velun. Hvað segir þið? Já, sem veit alveg hvað hann er að gera. Blessaður Hýsteinn, gaman að sjá þig. Ætlarðu ekki að kíkja í Hörpu á morgun eða? Þetta er fyrsta skiptið þitt. Býtum þið hérna. Teka. Byssum með því að skrolla bara hérna.
Já, bara eitthvað sóta. Ég get líka gert það bara ef þú tekur næsta, sko. Já, þú getur gert það, sko. Herru, við þurfum að fara að koma okkur í hringinn bráðum. Ég ætla að sækja bíl fyrir okkur. Ertu allir búin að lúta sig vel upp, eða? Allir komið með góð vopn. Blessaður, Hýjusteinn. Það er þá að horfa, Hýjusteinn. Já, það er svo mikið að fólki sem er að kommenta sem er að horfa. Hvað segir þið? Þú vil bara sækja einhvern bíl og fara inn í hringinn? Herru, já. Við erum að koma okkur inn í hringinn. Er Dúddi á þér, eða? Hérna, Búkalla, kodda á móthjólið mitt. Já, ég er on my way, sko. Right now. Ó, já, Kristján. Ég er svo mikið að dipsa mynd, sko. Ég bara eftir þennan leik, þá er ég að fara bara... Já, ég veit ekki hvort það er að fara í fjall, sko. Það er aldrei aftur. Ég tökum þetta gafur heim. Það mekkert ekki vel, eða? Já, þú prófaði það. Þú bara fylgist með. Með krakkana? Já, kemur með krakkana á morgun. Nú spila pappi. Ekki málið. Ok, þetta fyrir beintinn á Instagram, sko. Skemmtilegt bótt. Hendur svona Instagram. Já, það er að taka myndaðum saman með það. Já. Þetta er alltaf ekki þessi bá, sér það. Nei, bara... Það er hingar. Þetta er allt orðið góð. Já, hann er í vandræðum. Hann var að drepa ykkur. Þú vart að koma hérna í sónið. Hann er að koma sérna í sónið. Það er ég fæ hérna... Blúland Polo, það er geggjör. Hvað segir þið? Blúland Polo? Já, hann er heldar. Búinn að sækja lykilinn? Ég glemdi að lakka honum. Það er beint í tiltet. Það eru gæjar? Beilum það, fyrir beint inn í tiltet. Ég er ekki að fara að taka neina gæja út fyrir sónu, sko. Já, vel gert, strákar, vel gert. Þetta er ógeðslega fín skrifstofa, bara geða fínt fólk sem er að vinna þarna og þetta er bara mega næs. Þetta var bara mjög basic, bara eitthvað fund... Já. Hljóma vel. Já, maður. Það er margt að fagna. Ný vinna. Náttúrulega, við tókum þátt í þessu ópenn hátt, sko, þannig að þetta er besti básinn. Og já, fagna bara, við erum að fagna ísbílnum, ekki?
Við erum að fagna ísbílum, við erum að fagna besta básnum, við erum að fagna nýju vinnunni. Hverju erum við ekki að fagna, segir ég bara. Ég er svo pirraður að hafa ekki unnið á hann, sko. Þetta var, þú veist að horfa, ég hef bara að vinna á hann, sko. Það var ekki komið 1 döflu í dag. Nei, veistu hvað? Ég hefði bara þurft að vera með bandið sér. Já. Nei, ég var svo chill og var bara með 4 kill. Það var svakalegt, sko. Stefán slátra. Herru sjómlegi, ég er með hérna skjöld fyrir, endilega drektu þetta. Já, ekki. Flöskuna hérna. Já, sett hann á góðan stað. Við ætlum að taka sigur. Sigur, ekki? Sigur okkur. Strákar, komið hérna, er eitthvað? Já, við erum að koma. Þetta er geggjaðir stólar, maður. Búka það, það verður röð á morgun, sko. Ha. Já. Við þurfum að plana röðin á morgun, það verður eitthvað röð hérna á morgun, sko. Ég vákaði mikið að hút hérna. Við það. Ég ætla bara að skoða nýja húsi í Tilted aðeins. Ég ætla að skoða nýja húsi í Tilted. Skoða? Nýja húsi í Tilted. Hvað er nýja hús? Nýja húsi, sem var alltaf í byggingu. Nei, ekki skemma. Ok. Nei, ekki skemma. Ætla að fæta? Nei, bara brjóta eitthvað. Alltaf í íspilum og spilaði Fortnite, það er besta sem við veitum. Já. Þannig að ég er eitthvað með merkið. Gaur, hella er að stríma 3 daga í röð, það er klikkar, sko. Það er ekki að sjá kommentin. Það er ekkert að frétta í kommentunum. Pósaðu. Hvar eru þið? Við erum í Hörpu. Það er ekki... Það er bara fínt eða ykkur spilskilur bara. Já. Við erum hér í Hörpu. Já, þarna. Við erum hérna. Það er best að fólk að horfa á það. Sem var að pressa það, sko. Já. Nei. Það er að breyta yfir í. Já, ég veit það. Þú varst bara í 1 vinnudag og búin að gleyma öllu. Ha? Hvað er peysuauglýsingin? Spila? Nei, ég veit ekki það. Spila? Nei, ég er bara að vinna í Volvo. Já, maður ætti að spila. Ég kann ekkert að borða þetta. Í hvaða deild ertu? Ég er vörstjóri fyrir Lenovo. Aha. Hvernig gengur það? Gengur flott, sko. Þetta er góða vilar. Ha? Þetta er góða vilar. Þetta er fína vilar. Ekki, það verður bara frábæri í dag, sko. Það er ekki fyrst. Líka geggjaði skjáið, sko. Já, góði skjáður, Legion, sko. Ha? Já, flottir. Já, flottir. Við erum að fá svona skjá í okkur, sko. Kostar lítið, sko. Hvað kostar það? 40 skall. En bara að fá þess að við erum með 80, þetta er kortinu eða ekki? Já, ég veit ekki alveg þetta er ekki 80. En það er bara í 5, sko. En skjákortið þarf að vera gott. En er þið sáttir það? Já, mjög, sko. Það er ekki eftir. Ég hef aldrei séð þessar áður. Nei. Ég hef búin að kalla þetta nestisbóksi. Hendur okkur hingað, eða? Þetta er í Cube, sko. Já. Og sniðugt að færa með þetta í sögubústæðinu eða eitthvað. Strákar, ég er með rift. Ok, tökum það. Förum hingað. Hvað er það? Förum á gulaga. Hversu góðan er það með þessar? Já, hversu... Það er náttúrulega sama... Þú ert gulur? Já. Það er 3 level, sko. Strákar, komið hérna mikið. Já, við erum að fara að rifta, við erum að fara að fljúga. Hann er með flug fyrir okkur. Það er eitthvað vel hendur. Ég er að fá eitt monster líka með í stóra... Hvað er riftið? Ég er að koma eftir uppi. Já, ég er uppi, sko. Það er sem mjög góð. Ég er bara... geggjur. Ég er að koma til þín. Ok, hvað er riftið? Let's go. Og síðasti maður á leiðinni. Það var fólk að spyrja í dag hvort það væri tilbúið eða hvort það Þú mátt gera swissið á riftinni. Hann er svolítið týndur. Já, hann er að koma. Komdu. Ok, tilbúinn. 1, 2, go. Þú fljúum við á stað. Góður sölumæður, pantaspil á morgun. Við erum í Hörpu.
Viltu fæta það í staðan fyrir að við erum að spila þetta safe, sko? Nei, hörðu! Það ekki það. Okkar maður með fellu. Þú voru að klappa fyrir honum, hann er með svakalega fellu. Okkar maður. Ég hef tilfinningun að þetta sé döfling, sko. Já. Fokka þessu upp, eða? Nei, þetta er alltaf góð. Það slæri ekkert úr læginu. Það eru 100 manns á ráðstefnu hérna og þú taka iPad. Þessi tölva ættilega var að snúa svona svo nett, sko. Já, bara morgun. Dagurinn í dag ætla að læra. Nú er gott að vera með snýperinn. Það er prófað það? Já, það. Ja. Það er bara hún dætt í sambandi eða eitthvað. Þetta er sambandi? Já, það er kannski hættulega. Gera það seinna. Stráðar, ég ætla að pleysa lömpönd. Já, ég er með glættir í blói. Vil ég fara í það, eða? Já, fyrir ég. Það er allir saman að liði, hérna bara eitthvað andur bara og við erum að geta. Þetta er geggja. Ég er með trapp. Ha? Þeir eru bara síðustu gæðin? Já. Búkalla, engin pressa. Koma Búkalla. One on one Búkalla. Þið er að fara að fagna. Var ekki sóta? Ó nei. Búkalla, ekki drugg. Hættu þessu rugli. Það er taktan að sigur heim. Annars fara aldrei að spila með okkur aftur. Já, ekki. Koma Búkalla. Ræða mín. Þannig að ertu með eitthvað brott? Má ég fá hinn? Sko. Ég næ brennan, það er svona 20.000 svona. Ertu með Robinson? Ég hef 10 sekundur. Nei, hérna Ræk. Nei, hann er ekki með það. Hann er ekki með það. Ég hef 10 sekundur. Svona er að koma. Stopp. Búkalla kemur á morgun.
Út með það. Já. Vel gert. Vel gert. Ég ætla að taka mynd af þessu. Þá sem við mörgum. Það er skóð. Það er með 3 kill. Þetta var sigur. Nýbyrja faktur. Herru, ég veit ekki við þig. Það endar í bóli eða eitthvað. Kristján spurði hvort þið gæti verið í Origo flötum. Það hendið með hendubissuna. Já. Við erum að fara að taka mynd núna sko. Ekki, við erum að fara að taka... Já. Eitthvað mjög illa rankaðir akkántar eða? Þessi lillega gæðir á bóðum. Þeir eru bara góðir. Það er ekki skild matchmaking í þessu. Já, ok. Það er ekki skild matchmaking sko. En ekki í þetta hætti. Við erum að fara að taka mynd. Mynda eftir? Nei. Þetta fara í peysuna. Ekki? Já. Já, örugglega. Við erum redd. Ekki málið.
Have you played Fortnite? No. I have to see you play to understand the game. Yeah. So there's 100 people land on this island. Yeah. And it's just like the last one standing. Can you see how many there's left? Sorry? Can you see how many people there's left? Yeah, you can see here. That's the number? Okay, yeah. So until now it's... Yeah, we're just waiting for the bus to start. Like, okay, this will fill up to 100 and then the game will start. So this is just like a playground before. And are you playing against other players somewhere? Yeah. They can sit all over the world, actually? Yeah. But you don't know who you're up against? No idea. Could you play it against your friends? Yeah, we had that like a couple of times. Yeah. Okay. Yeah. So basically you can land anywhere. Okay. And you don't have any weapons or nothing. You can see like you have no weapons. And then you land, try to find some weapons and materials. You can like cut trees and then you get materials and then you can build. It's fun. You know Minecraft? No, not really. I'm not a gamer, but I could be, maybe. Yeah, that's like a... Now I'm trying to understand this one, you know? Yeah. So why is it going down now to 93 and not up? Because somebody kills each other? Or? Yeah. There's 92 people left right now. And we are... But you said the game will first start when you reach 100, or did you have... reached 100? Yeah, when it reached 100. Okay, so now we have to find somebody to kill. Yeah, we have to find a gun first too. So I'm just. But you don't have a clue where to look? No. So you just have to run around and. Yeah, they can be anywhere. But the fun thing is that after this time goes, like there will be a circle, and the circle will always be smaller. Okay. So it's narrow. Yeah. So yeah, that's the point. So suddenly you have people all over. Yeah, so now I can hear some people somewhere. I don't know where they are, but okay. So you can hear it in your yeah. Okay. I have no idea where you were. Laður í bílahúsinu? Laður í bílum í bílahúsinu? Já. He's just waiting for me. Okay. So you know he's on the other side? Yeah, I know he's over there. And I can build because I have material. I don't know where. Oh, fuck. So now I have 2 people on me. Okay. 2 separate people. Is that something you can see or hear? I saw there was one person shooting from there and one from there. So. Þetta eru Íslendingar. Þetta er bara núl á PlayStation. Ég er með þér í þessu. Núl á PlayStation. Hello! Þetta er einhverju krakkar það.
Stefán. Stefán, af hverju með þetta á? Stefán alltaf hérna, það þú? Þú getur sko... Þú ítur út á tjóðlega. Það er kemst í aftur. Escape. Kemst í mennu. Escape. Þarna. Ég er að taka einn Viktor í solo. Hello? Það er að playa til að vinna þetta sko. Ég ætla ekki að tala neitt núna, ég ætla bara að taka Viktor í Real.
Ég er alltaf að droppa fyrir löngu, sko. Hvað segirðu? Nei, þú veist, ég er náttúrulega að fara að droppa mitt, sko, en ég var komin út af fluginu svo slemmi. Eitt í viðbútt, þú ræður. Gerum þetta eins og menn, sko. Já, hvað er það að droppa? Nei, kólaði bara staðið, við gerum bara fljótt.
Tökum við dúo. Jás. Já. Og takk maður. Það er mjög synd. Hvað er að lenda? Bara einhvers staðar. Lazy. Já. Við erum að taka W. Nej, fuck mig. Með gráa pistólana í ykkur. Já, ég líka. Frábært. Byrja að fokka vilja eitthvað svona. Holy shit. Ég er með síld fyrir þig. Ég er með mínu fyrir þig. Yes! Ég heyrði ekki hvað það sagði. Þú sagði Það var lett sér þessi gæði hérna, við erum í Stórhúsum, það eru tveir. Þetta með mér eða? Þetta er þín. Ok. Ertu með mér eða? Það er út að hinga. Það er búin að... Hvað bjóða þér? Það var ekki búið að sko. Það er ekki smá sko. Ert þú að stríma þetta eða stríma þetta? Hæ? Ert þú að stríma þetta? Já, ég er að stríma. Ég er með 5 mini. Já, ég er góð. Áttu hérna hvart mörg shotgun sko? Lítið búið. Það er að gefa 4 eða eitthvað.
droppa þessum fljótt. Ok, ef við farið inn umhverfi, ítir á sig og sjá. Stefán var að lenda í öðru sæti. Sóley? Nei, með Guðan og Björn sem er að spila með. Ég átti aldrei lífsframkvæmd tónlist. Ég átti það en helst, ég átti það. Já, það var skemmtilega starf. Ég átti það myndi, lít. Þetta er ekki svo lengi. Snæperinn í hólunum. Það snæperinn sem ég var í einni hólunum. Guður, what the fuck? Fannst þetta? Hvað? Var ekki... Kom ekki svona jarðskjálfti að þér? Hvað segir, ég hef aldrei fundið hana. Kom ekki jarðskjálfti að þér í leiknum? Það er að húka upp þessum gjafafræðum. Þú veist að það er þessum gjafafræðum. Ég er búinn að spila. Alla? Ert þú með Lossfield bandages eða eitthvað? Nei. Ég notaði með þetta. Ég er með bandages. Ég sé eitthvað sko. Búið að vera hérna. Ég stökk á. Stökk lífið næst. Andaðu þú að fótum. Kasta hvað á Kjartan? Hæ? Kasta hvað á Kjartan? Hvað segirðu? Kasta hvað á Kjartan? Ég ætla að heilsa Kjartan. Já. Heyrðu þetta örugglega. Stefán byrjar að heilsa.
Ég þarf bara eitt, sko. Taka kistuna hérna. Það er gaur. Það er fullt af gaurum. That's what that okay. Gauran headshot það. Djöfull. Shit. Ef maður mætir gaur með golden hérna burst og þá ertu ekkert að fara að ná hann einu, sko. Golden burst? Æja, nei, hérna... Það var allir stilla sem Halló? Ég ætla að ná mér í vatn. Hvað segir kærlinn? Hvað segir kærlinn? Það er góður. Skilni. Erum við í beinni eða? Hvað sagði þið? Ég sagði, erum við í beinni? Erum við í beinni? Ég veit ekki, erum við í beinni? Ég veit ekki, erum við í beinni? Ég veit ekki, erum við í beinni? Viltu ykkur revæða mig? Kjartan, ísbílinn mættur.
ísbílinn mættur. Stefán? Já. Hvað ætlaði að vera það lengi? Ég held að við erum svona í klukkutíma upp á þetta eitthvað. Ætlar að lífa? Já. Sjáumst. Hvað? Það var bara opið partí. Opið partí. Fyrstu til að joina fær að koma. Má vinur minn joina? Hvað segirðu? Má bróðir minn joina? Ha? Herru, hver heldur að hafa verið að spyrja mig út í Þannig að hann er Þau fá ekki fyrir. Og ég eiga þessu. Kristján, þú talaði frá Gísla. Já. Við þurfum að taka mynda okkur með hann plagga sko. Gaur, þetta var svo þetta var gaur. Við tökum nokkra myndir líka morgun. Já. Og óskilum fyrsta mynda morgun. Og fremstu myndina okkur með þetta. Já. Svæpar þá. Gett, já. Það er samt ljósmyndir á staðnum sko. Já, en þú ert með ljósmynd á auga. Þú finnir lykt af ljósmyndina. Ég sá einn á það og ég ætlaði að stoppa en ég sá þú ert í að svaka action. Ég ætlaði bara að segja ekki að ljósmyndina, við tökum myndir með hún. Fuck maður, ég er í beinni, ja. Skiptir ekki máli. Herru, sjáu hérna. Það er fullt af fólki hérna. Herru, stráður, tökum svona late drop. Ég er aðeins að fokkast í streaminu hérna. Sjáu hérna. Sjáu hérna. Það er fullt af fólki hérna. Setta vona töluna. Halló. Hei. Komið, hei, sjáu. Setta vona töluna. Hvað séu þessu? Vona hana, akkur við erum með tvöfaldan. Já, þessi gæi. Ég var á streamu sko. Það joinaður hann. Menn. Hei! Ég joinaði hann sko. Já, ég joinaði hann bara. Þessi Danir eru mistarar sko. Já, þetta er gott. Hvað sem leikur neyra það? Já. Æ, ég flip, ég er bara með skottir í búlver. Það er live. Veit. Það eru fyrir gæjarnar frá Oracle sem er þetta huge fyrirtæki sem gæjarnar frá Oracle sem huge fyrirtæki sem keyrir alltaf serverina fyrir WoW. Oracle. Það hljómar eins og Oracle og það keyrir alltaf serverina fyrir World of Warcraft. Já, þetta er sko, það er 400.000 mann sem vinna þetta fyrirtæki. Já. Lækka hann sem Hvað var að segja mér það? Þessi meistar hann? Þessi danski meistar hann var að segja mér það? Hæ. Hæ. Hvað segir þið? Já, maður, hann var að segja það sko. Já. Já, skrítir resolution að þessum skjá maður. Ég ætla bara að segja þetta, þú ert búinn að standa þig fárlega vel í dag. Ég er bara, þú ert meistari. Þú erum stafnum. Nei, ég var að tala um Inga, en... Nei, þetta er Stefán. Kjartan er farinn, hann er að fara að éta. Já, þau eru tveir. Ég er ekkert að fylgjast með þessum kommentum. Ja, that's good. Snacky dance.
gott, strákar? Allt einn. Bara fínt, sko. Er það að horfa á streymið? Já. Ég bara með til þegar ég joina fyrstuna. Já, geggjær. Herru, við erum líka að streyma á morgun, þannig að það er nóg að gera. Squad. Nice. Já. Hver er klukkan? Á morgun? Já. 10 til 5. Herru, þú getur mætt í Hörpu, það er frýttinn. Ég sá að þið auglýstið á Instagram. Já, meistar. Þá kom ég hringið. Já, ég er að koma. Já. Þú mátt fá þetta, sko. Er ykkur með heels, eða? Já, ég er með 15 dregin. Ég er bara að spila bara heels. Setið þið like á streamið? Já, ég er búinn að það. Ég held ég líka. Takk. Það er gaur. Hver er hann? Hann er betur fannspætaði. Eltmann. Róðið að gaur. Hann var mér. Hann setið tap, passa þig. Já, ég er að bæta hann. Ég ætla bara að haka hérna hans. Ég finn hann. Það er annað byrja að skjóta mig. Hann er rosa góð. Setur eitthvað svona simple mót í gangina? Óli hvað? Já, ég ætla að leyfa þér að tjóna okkur. Við erum í beinni. Við erum í beinni útsendingu. Við erum í beinni útsendingu? Já, ok. Ég ætla að bæta þér bara við hérna. Nei, eru krakkarnir að spila þetta? Já, maður sjá. Svona, þetta hérna. Hvað er það hér? Já, Ég sá húsið. Hugi, við vorum ekki klikkaðir. Ég spilaði þetta einhvern tímann. Já, ok.
æði fyrir útsendingum þegar þú veist. Hérna, ég er í beinni. Ó, hei. Ég veit ekki að þeir eru svona, ég veit ekki sem ekki fengur þannig að það eru. Hvað er fjögur? Já. Þannig að við meginn alveg að, þú veist, fara að sjá það og fara heim. Við erum að spila tölvuleik, sko. En takk fyrir heads up. En takk, Ég veit alveg, þessi dúttar eru búin að fá sér aðeins, þeir geta verið hérna rótt, sko. Já, við förum. Við hættum bara 7 eitthvað. Já, það er bara flott. Alveg eins og þið viljið. Við erum komin á morgun. Það er ekki 10 til 5 eða? 10 til 5, já. Við mætum svona 9:30. Já. Hörru, ok, glæsilegt. Herri Ingi, fæ ég kannski fara til þér á morgun í bílunni? Ok. Ég... Sýpa þetta, elskar þetta. Herri, já, við ætlum að lenda. Ég get ekki breytt Hvað vil ég vita? Hvað viltu lenda? Ég veit það ekki. Þetta er bara Oringaböð. Eru að fara í Dusty eða? Anna? Það er Dusty. Já, við ætlum að fara þangað. Passaðu bara, reynda að halda þér á lífi. Já, ég er með... Það er 1 tíma. Hey, hvað er Dusty Diner? Það er guð sem er að lenda þér núna. Þú sett hæðið fólki þetta. Þú ert að vinka. Þú ert að vinka fólkinu. Við erum í beinni, sko. Nei, hví, nokkað 2. Það er alveg finnir Gæstu. Það er einnar með dúlís. Nei. Þetta? What do you think of the project? Ég draf að það ekki fyrir það. Hún er bara næ mat. Þú getur endlega komið til mín og lífga mig við. Hvað er þetta? Já. Nei, ég er fallinn. Herru, þetta er bara undir þér komið núna. Þetta er undir þér komið. Já, herru. Þetta er undir honum komið. Hvað heitir þau? Hvað heitir hann? Bjössi. Þetta er undir Bjössa komið. Hver? Það er allir fallið með leiknum með hann. Hann er að högga þriðja áfergju. Hann er að fara að rúlla þessu. Hann sækir sér eitthvað vopn hérna í húsi. Á YouTube. Ice Cold. Stríðs. Það er ekki að skjóta með þig. Það er bara gott. Það er byssa. Það er byssa. Nei, það er alveg YouTube, sko. Nú erum við að tala saman. Ég var í öðru sett á hann, það munaði svo litlu, sko. Það er hræðið. Í tím eða solo? Hann er allir dáninn nema hann. Hann er að fara... Í næsta leika var bara elda í Þetta er hægara, það er allir að borða það svo. Hvað er þetta? Við erum allir með snæpir á miðaðar. Fassin þetta er eins og leik bara svona... Þú veist bara að tala um hann þegar ég fór að horfa á Ninja, sko. Já, hann er góður þessi leikur. Já, bara ég skil nákvæmlega af hverju þetta er húgt, sko. Já, ertu... Já, var Einar í dag á Utimessunni? Þetta vissi ég eitthvað. Hví, þetta var lifur af í Mennar Slótsson. Mennar Slótsson, já. Hann er náttúrulega fullið aðstöna verkefnum, sko. En það er bara góður kveðja á hann. Já, ég gera það. Sendur hún mynd og skrifa að besti vinniðin byrja að helsa. Hver er þetta sem það skrifa? Já, ég vissi ekki
ekki Áslaug Það er eitthvað Bjössi. Það líka. Nei, ég var svona, já. Þetta kom svona, já. Hvað heitir hann? Ég veit ekki. Já, hann sagði að hann heitir Bjössi. Nei. Það er góð fyrir Ég meina afstæði að Bjössi. þú var að vinna mikið fyrir sjálfstæðisflokkinn, þannig að þú veist það svona. Já, hann beint áfram. Bæði í pólitíkinni, eiginlega svona... Ok, hann er í. Sigur áttina. Já. Ok. Hann spyrir að halda yfir lecture á hlaupum og tjöfn. Já. Skókar sem hann er tjöfn. Já, það er áhugavert. Hvað styrir þið? Ég held að hann sé að fara að vinna. Kom hann? Já, hann hitti. Hann hitti 20. Öðru fara ég er. Hanna! Hann fekk hinn! Hann sem var AFK! Sem fór að pissa. Eitthvað sem var barinn eða? Þetta var svona 58 bara... hlaða byssuna, ít á R-ið, hlaða byssuna. Þetta var glæsið. Er ég á stríminu? Þetta var gott. Já. Sér maður ekkert neins staðar hvað er... Hvað er þetta stríminu? Nei, þetta er svo stórt nafn, sko. Svo erum við að fara að selja svona peysur. Ice cold. Haldinn er líka lecture. Já, þeir eru bara svona... helst í stýttar af það, sko. Það lítur ekkert að vera eins og gott samfall, sko. Góð leið til þess að ná til... Það er ekki að ríla það. Ég verð bara að kenna það. Mask Shows, sem er ekki á Facebook, sem er ekki Instagram. Það er sem ég verið að segja, sko. Kanntu að skera stiga. Þetta er content, þú horfa á það. Hann er alveg hörnum. Það getur ekki. Nei, það er kannski ekki með. Ég get ekki séð hvað takkað notar til að gera náttúrulega. Já. Það er bara ekki tvo eða þannig. Hann var að karja. Þessar aldrei. Þetta er bara... Hann er höfð. Peyton Ninja. 3000 ára. Það stýrst þeim á. Já, þetta er bara svona brand veldur, sko. Það farði ofan þessa líf. Hvernig komst þú í fólkinu? Ég joinaði það. Ég kann ekkert það. Hvernig joinaði það? Ég frendir Ég er búinn að senda hana. Getur þið hérna... Auðvitað spurði hann ekki senda hana. Ég vil spyrja hann hvort hann setja það. Ef þú sér svona hoppa á það. Það líður gláður og gláður og gláður. Það er alltaf eitthvað. Herri, drefstu ég að vera niður? Ekki hana, ekki. Nei, fyrst. Þetta er fínt. Lappa bara á það. Það stýrði left shift. Nei, þetta er klást. Þetta er teknum fyrir meðan left shift. Þetta er control tekník. Já. Það er gott sér. Og farið tilted power, það er útsað písum í stæð. Hvað? Nei, ég haf trúið því. Er það sína útsendingur? Það veit ég hvað það er. Það er ekki að minka eitthvað hérna. Þú ert að standa þig ótrúlega vel. Já, það. Ég er ekki að ljúga þér. Nei, mynd. En þú veist, hvað er það? Þetta er sjónvarpsefni, sko. Þetta er sjónvarpsefni. Ég farið í hjartu svo að lína á það. Já, ok, ég ætla að fara hérna. Já, eftir línuna. Herri, ég geti fengið svepp. Án sjúm. Allt inni, já. Allt inni bara er. Allt inni í nóttu. Yes, maður. Nú er ég orðin bara þessu. Og allt í línuna. Já. Beint á. Ég held ég hafa aldrei drepið neitt í Fortnite áður. Ég gerði það með mála. Það er ekki í gaur. Er ekki gaur hérna? Já, ég veit að það er bara beint áfram. Þú er eina myndir. Bara hvert? Sinni ríkið? Drefst ég ekki fyrir þetta niður eða?
Hann kemst inn fyrir hringin áður að tíminn liði. Það er ekki. Þessi, það er Hugi. Hugi. Já. Stóra bendi á. Meira bara. Já, öfinn. Já, það byrjar bara að verða alltaf leiðin. Já, Hvar allir þessi 20? Það er bara livestream til að sjá hann spila. Nei, iPad. Hvar þessi 29 sem eru í leiknum? Þú veit ekki nátt. Það kemur ykkur að headshot með þetta smásund. Það er pottið. Hvar var hann? Passaði, hann er svo aftur eftir. Aftan? Kemur. Já, takk. Þetta var gaman. Já, þú kíkir á morgun með krakkana þegar þeim að spila. Já. Kristján, kom með þessu. Hvað kom með það? Skvallleikina? Það spila með það. Jari, tekja leik. Það kom með þig. Það kom með þig. Það kom með þig. Hvað gerir ég? Return to lobby. Hvað? Return to lobby. Herðu. Ready? Ég spila annað mig. Prófum þetta. Þú, hvað þarf ég að veita? Það er bara ready. Kemur. Það er ekki góður í svoleiðis. Ég hef aldrei prófað þetta, sko. Ég hef prófað Íslandi. Nei, það er Ég var hérna í nótt að spila tölvleiki bara. Strákana með það. Okkar maður mættir í stólinn. Er þið ánægð með þetta? Mættir í stólinn. Verðingar og svona. Þetta er geðveikt. Þetta er líka sem við spilum. Komum tíminn til. Herðu, ég var að taka hann í Mexíkó. Við ætlum að lenda í Mexíkó. Er ég að byrja þetta? Nei, Mexíkó er það, við ætlum að lenda hérna. Þannig að það hana? Já, flugvélinn kemur að Hvað er það? Hann ekki til landar. Ég veit það. Hann er algjörlega sko. Hvað er það? Hann hefur aldrei farið hérna norður fyrir Hafnir. Til hamingju með þetta. Til hamingju. Þetta er bara glæsilegt. Til hamingju. Til hamingju. Nei, bara, þetta er til hamingju. Já. Ég hefði þetta, hvernig... Það langar að dansa. Það er Hugi. Dagsar á strímið og ég með hann. Já, ég var að segja hann að ég var að núna, sko. Það er líka ákveðið að færa svona þetta... Ég sagði hann að Nei, kom ég að þennan stað. Nei, í Spacebar. Farðu til vinstri hana, við erum frá ánga. Ítt á Space fyrir fallið hann og svo haldið styrkir. Já, ég er ekki með Hugi. Það er bara, ég er með autorun, sko. Ertu með autorun? Já. Þá getur maður að sjá kommentir og spjallaði fólki. Er það eitthvað... Ég frættur bara það nægt setna. Nei. Já, sjáðu. Ég er svo hrættu þetta. Hvað er það? Stórminn. Ég veit. Já. Stórminn kemur Fyrsta svæðið. Já. Þú getur séð það ytra M og þú getur séð staðan og séð hvernig þetta er, en stórminn er ekki kominn. Já. Já, nei. Ég er ekki með henni vó. Já, þú ekki alveg. Nei, við fáum það þegar við lendum. Ok, ég veist bara að vinna. Það er síðan. Og er fæn. Líka, þú setur að heyrnartólinn, getur þú heyrt hvað er að gerast? Með í þessu. Með í þessu leik, þú erum að tala. Ég er bara núna... Ok, liðna á fólkstu. Fortnite livestream alla 15 daga í búið Öregó. Ég horfi líka á hvert stream. Já. Stefán, er ég að hlusta núna á alla sem er að horfa á þetta? Nei, þeir eru að spila með okkur þessir. Nó, ok. Hæ. Hæ, allir. Hæ. Ég meitt minni fyrir þetta. Ég veit. Já, þetta er svo Já, drektu hennar litið. Nei, drektu þetta litið.
litla. Já. Og þegjum það. Þú ert að drekka hann. Hanna, drekka hann. Já, Anna, flottur. Hann fekk hann. Herru, sérðu, við erum í fingurinn með okkur. Við erum góðir. Fingurinn með okkur? Við erum góðir, við erum inn í fingurinn, sko. Hei, Anna. Ég með fyrir þig. Vilt þú ekki taka smá það? Nei, viltu það taka? Já. Er það heima að æfa fyrst? Já, takk. Hérna. Takk. Já. Hvað bróðir minn? Hæ? Hvað er þið? Hana? Veit það? Var ég ekki að spyrja? Hæ? Hei, Anna. Hver að spila Anna? Já, Stefán Atli. Ég heiti Stefán Atli. Ég er að spila á kantinum Singa. Oi, er það Stefán? That's the first time I've Stefán. Já. Ég er í alltaf þessu kanti sem ég veit að við munum að checka það. Já, maður. Hvað er að segja? Hérna Hugi. Hver að spila hjá Æsku? Herru, það er markarsfulltrúi Oregó, hann heitir Kristján. Kristján, viltu byggja? Vinir. I'm trying to find out what it's about, the Fortnite. Svona, Stefán. Já. Hvenær kemur steinn til slími? Herru, það er bara ekkert fljótlega, en þú ætlar að kíkja með okkur hérna, þú ætlar að kíkja morgun í Hörpu, það er hérna fullt af básum Ég ætla að reyna að koma, Já, kíkja. ég er ekki að gera þetta morgun, ég ætla að reyna. Kíkja við. Kristján. Ef ég hitti þig, þá er nafnum með Hugi. Nei, Gauður, ef þú hittir á okkur, þá hérna... Og flip. Og þetta. Hver er hérna? Úlfur og Lóttur? Þetta er bara einhverju krakkar sem er að horfa sem er svo gaman að spila með. Þannig að vill að þú drekkir þetta. Þannig að við leiðum krökkunum sem að horfa að spila með, sko. Það fór þau svona að taka þátt í þessu með okkur. Já, þá erum við fræðir. Hvar eru það? Við lendum á góðum stað, þannig að við náum að lifa lengi. Það snýst um að lifa fyrir, þú veist, lengi, skilur við. Viljum við ekki þetta hitta þig? Ég glemti dótinu henni. Já, ég er til að fara rektina, sko. Ég er ógeðslega til rektina, en það lokar svo snemma. Því að við fyrir mig laugar. En já, eru þið að fara á fabrikuna? Hæ? Já. Ok. Kannski er ég bara á En hei, tekst það bara snabbt. Kannski hættur og Kristján, þú var að fljúga flugvél. vera með þeim. Hvað segir þið? Þú var að fljúga flugvél. Ok, er það þú það? Já, alltaf. Þú hoppar í flugvélina hérna. Ég var bara í þessu flugur. Hei, býða eftir mér. Þetta er ekki eiga. En ég er heim. Veistu hvað fyrir þér? Þá er. Nei. Það er á að koma. Þú voru að fara á hinn vænginn. Hinn vænginn, hann. Hanna, flottur, hún fljúgur hérna. Hörðu. Hvað segir þú? Myndir nota þetta til að skjóta kantur. Það er ekki þau. Þetta er bara útsýniflug. Nú þarf að sjá heim Fortnite. Útsýniflug. Getið skotið ykkur það? Nei, þú skýtur ekki vinni hérna. Nei, ok, en það er hægt? Nei, það er ekki hægt. Við missum ekki líf, sko. Ég er að segja þér, Kristján, við viljum að taka sigur. Viltu sigur, eða? Ég til í það. Viltu sigur?
þetta huginn hinn sem Viltu á einn Viktoríu í A? Herri strákar, já. Ég ekki með mæk, Já. Nei, þú notar bara hennan. Strákar, hvað gerist á 50 dögum? Livestream. Ó, já. Í boði... Origo. Sjálfsög. Krakkar eru með þetta. Skjótum við til að fagna Viktoríu sem þá var nýtt. Já. Við erum að fara að taka döp. Við erum að fara að taka döp. Við erum að fara að kæra Kristján. Tegum döp. Erum við að taka hvað? Við erum að fara að döp. Við erum að fara að kæra Kristján. Við erum að fara að halda á þér inn í sigurinn. Kæri Kristján. Já, ok, það er bara að lifa. En Kristján verður að fá seinast Já, ok. Kristján verður að fá seinast Verði hún seinast á killi? Já, þú bara fagnar. Þetta er eitthvað fyrir mig. Borðið mín. Þetta er stuð, sko. Herru, við ætlum að lenda hérna. Og hoppa bara út í flugvélinni. Nei, það var ekki hana. Ó, ok. Oi. Herri, Þannig að Hugi. Sjókur hann. Nei, takk svo mikið. Ég söng hann. Ég söng hann. Við erum bara í grís. Vá, það er alltaf að gerast. Við erum aftur í flugvél. Chillum í retail, það er góð stað. Ok. Við erum bara að dansa í spotti. Við finnum að fólk. Bara að Við dansum í því. Ég veit ekki hvað það er fór. Allir að koma hérna. Er það að fara með það núna? Já, fara með þeim og eftir bara eitthvað. Dansaði Hugi. Og þú finnir dans. Dansaði. Já. Já, gaman. Það er eitthvað fólk hérna? Þetta er ég. Já, brjótum að. Síðustu leikur. Stefán. Já. Er gaman að stríma? Það er alltaf gaman að stríma. Northwest. Og við erum gauðið hjá. Nei, hefði Ætlaði að mæta morgun í Hörpu? Já, við erum að reyna. Saman. Ef við hittum við það ekki. Herðu, það er hérna svona róbot sem að blanda koktel fyrir fullorðna fólki. Þannig að við segjum mömmu og pappa að mæti Hörpu. Já. Það er rétt. Já. Það er fullt af vélmennum. Ég heldur þetta ekki. Nú, Já, ég bara nenni ekki, ég er bara heim. Þetta er bussi, það er bara þetta. Ok, við ætlum að fá dætti fyrir kynns. Kristján er með Gísli Pabbi. Þetta gengur vel. Nei, hann er hérna. Gengur rosalega. Hann var með að hóða Nei, ég var ekki að pissa við vinninum. Þetta er svona. Hvað er að byrja hérna? Gaur, við erum að berjast. Er það að berjast? Já, þú heldur þér á lífi. Ekki blanda þér í þetta, haldur þér á lífi. Nei, ég var að blanda þér í þetta. Hanna. Hanna. Næs. Hanna, Kristján, haldur þér á lífi. Nei, ég fyrir bara. Veit þú verður að vera á lífi? Eigið rockets, já? Já, ég er með 4. Ok, takk. Ég er ekki með einn fyrir. Kristján heldur Þetta þér á lífi. kóksía. Já, kósí. Já, kósí. 22 eftir. Við erum að kæra Kristján, sko. Er eitthvað með lætan? Já. Og slæpar á hann. Ég er með lætan og... Við erum að ætla þetta. Hæ, við erum að spila með. Herru, það er flugvél að ráðast á greið Kristján. Drökkum okkur. Sigmund. Æsku. Þú fyrir að koma, við erum óstáðum í fyrra. Ég var eitt af flugvélina. Þú spilir í sama heim. Nei, við getum það ekki, þetta er ekki einn. Ó, já. Hann er bara Já, ég er bara einn heim.
ekki nokkur heima? Já. Þetta er nokkru heima? Já, þetta er nokkru heima. Við erum þetta prófa. Ég er að prófa fisk. Þetta er svolítið gaman. Guð, það er ekki fyrir leik í þessum leik. Ég sé ekki bara að berja sundur hluti. Já, það er mikið að sem ég er þarna. Þetta eru fagmenni hér, sko. Ég er meira bara eina... Já. Herðu. Ó nei, það var í partí þar. Þú er að líka mig við. Ég er hérna... Og það er bara á tími. Hlaupa til mig og líka mig við. Ég sé það á kortinu. Ég er hérna niðri. Hvað sagði þið? Ég er niðri, sko. Össa? Já, þú koma niður bara og líka mig við. Hann er ekki með þetta. Hann er kominn aðna. Vel gert því. Týpir hann aðra, þeir náðu líka mig glæsileg störf þarna. Hvar er vandræðin? Herru, við ætlum bara að passa okkur að fara inn í hringinn. Við ætlum að fara inn í þessa svæði hérna á kortinu. Er það Axel þar? Það er Axel þar. Við ætlum að halda okkur í lífi. Er það hann Guður? Hvað séu þið? Er Guður hann að uppi líka? Já, það er að með fyrir. Ég er bara eiginlega með bussi. Jú, Anna. Subscribe, ice cold. Hans fyrir ekki. Það er besta sem tjálfa í Ísland. Þú múst það á þristinum. Góð, svona. Ná. Gefur. Það voru 9 eftir, það er mjög náttúrulega. Þetta var stuð. Þetta var stuð. Þetta var gaman. Við ætlum að mæta bara 10 og vera feskir á morgun. Hún var að segja að þetta væri bara svona að klára. Já, þetta er bara núna búið, sko. Já. En heyrðu, við ætlum að plata þig sem að taka mynda mér og Inga með þetta fyrir Instagramið. Við erum eina verið fram á básum þá og erum þetta í bakki. Er Ingi ennþá í leiknum? Ingi, hann er... Hvað er það að fæla? Hvað er það að fæla? Nei, við ætlum að taka mynd bara. Þannig að mynda þeim. Þú skal taka mynda þeim? Já, Kristján með maður. Það var með maður básum? Já, við ætlum með Kristján. Heitir þú Kristján? Já. Það er líka. Tveir Stjánar maður. Ekki starta það. Hann er að klára þetta. Hvað er fengið með því að vera að brjóta það niður hluti? Fáið þið stig fyrir það? Þá færðu byggingarefni. Þá getur þú byggt. Ef þú brýtur eitthvað niður? Þá færðu stig, þá færðu til að byggja. Svo að það brýtur niður tré, þá færðu timbur til að byggja. Það brýtur niður stein, þá færðu stein til að byggja. Já, og ef einhver vondukall er að skjóta á þig, þá byggur nú í þetta flott kill hjá Inga. Ef einhver kill er að skjóta á þig, þá áttu að byggja vekk. Þannig ef einhver skjóta, þá bara vekkur. Það snýst bara... Þá er þetta bara búið til skjöldgirinn og það? Já, og það er, þú veist, þannig að þeir sem eru, þú veist, rafíþróttir og fólk sem eru að spila tölvuleikir, fólk er bara að velta mörgum milljónum. Ingi, við þurfum að taka myndina með flassi. Við þið að myndinni? Nei, þú Kristján. Betra. Veist þú ekki? Nei, það er betra Ice Cold sem myndinni. Æ, ok. Það er ekki að vera með? Nei, við erum betra á... Það er þessu. Já, gott að eiga eina, Kristján. Það er mitt okkar, verðt á milli. Það er mitt líka? Verðt á milli. Já, ekki. Þetta er annan enn. Það fæði en árið það sem. Já, það er vonið lagi. Hann fær líka, en svo eftir líka, hann var að tala um hann Gísli með þessar peysur. Og þú veist, ég held að hann getur líka fengið podcast fyrir kraftið í stóri. Já, mjög gott. Það fær hann bara áritað og alla það. Já, ekki það. Það taka mynd, þannig að kíkja. Það er gott fyrir Instagram. En það er ljósmyndir á myndinni. Ingi, bara Ingi er kartöflur og
Stefán. Stefán. Já. Stefán. Góða fyrir að gera eitthvað. Stefán. Matalegar og svona. Já, hann bara hendur sér kælinn sem hann ekki að borða og svo er það bara gott sko. Harpan er vöktuð. Þetta er ánþýtt búnaður, en harpan er vöktuð, svo er það vöktuð. Veistu hver er langt vöktuð? 115 sekúndi. Já. Hvað er vöktufyrirtæki? Já, búinn. Það tengist allt. Hei Stefán, vinnum mitt verður að segja. Nei, höfum þetta hérna. Já, Ég er gaman að hafa þetta hér. Finnst þið gaman að þetta hér? Já. Nei, hætti. Það að sjá þetta allir, þegar þið labba inn. Ok, ég er ekki svo neinar risaðalur og ég er ekki með að blanda mér drikk. Já, hvað er það spila? Gerum það þér. Af því að sjáðu fyrir risaðalur, blanda mér drikk, en litlu risaðalur, hvað er það? Nei, það kom ekki. Það kom ekki að setja þér. Það var eins og búin að setja upp borð hérna. Litlu risaðalur kom ekki, ég er svo... Það kom ekki. Ég vissi ekki að Já. Það var í fyrra. Ég er spila núna. Þú segir þetta að þú joina partíið mitt. Það var eina ástæðan fyrir kunstu. Þessi joina á hann. En ég er að spá eins og þegar við erum að spila og fólk er að spyrja svona hvað græðir þið að nota. Viljið þið geta sagt, þú veist, við erum að nota lítið. Fattur við? Við ætliðum meira að koma með merkingar á morgun. Joina þú, setna þú. Já. Og eitthvað er svona pínu afstöðu. Ok, ég er líka að hugsa með swagið. Úrik og puff, úrik og svona... Ætlaður, náttúrulega í minni. Þannig að ég er ekki að hugsa með úrik og svona... Hendur á stólinn. Krakkarnir elska svoleiðis, sko. Það var bara... Ef að kveðja... Halda á spjaldinu þarna. Takk fyrir okkur. Bye! Bestu básinn og úrik og þakka fyrir sig. Sjáum á morgun. Sjáum á morgun. Bye! Var þetta muninn þegar ég gerir svona? Já. Sjáðu!